Pati Tuu, po o Pokati Faatau'i, 58 tausaga, le matua o Fasitoo-uta, lea o lo o tuuaia i le maliu o se alii leoleo faapea se tamatane o le afioaga o Nofoalii. O le aso Gafua o lenei vaiaso na toe valaau ai moliaga o le ua molia ma faailoa ai e loia leoleo le maea ona faamautua o latou moliaga, lea e aofia ai moliaga o le fasi o se tagata faamoemoeina, umia o se auupega matautia o se laau malosi, moliaga o le faaoolima, o le umia o ututau, ma le moliaga o le fasi o se tagata paivalea. Ua tuuavanoa nei le Faamasinoga i le loia ua filifilia e tauaveina moliaga o Pokati e tapena atu ai se tali a le ua molia i moliaga. O le isi 2 vaiaso e toe valaau ai, ia ma e tatau ona faamautu ai se tali a le ua molia pe na te talia, pe teena moliaga uma a leoleo. A o talia ai nei se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga i moliaga o le le usitaia lea o le Faamasinoga, po o le Contempt of Court o lo o molia ai nisi o le afioaga o Afega. O lea ua faamautu nei aso e 2, o le a tuuina atu ai mau ma finauga faaletulafono i le talosaga a le afioaga o Leauvaa ua lui ai i le Faamasinoga Maualuga le faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa faasino i eleele o le nuu o Afega e pei ona sa tulai mai ai se feeseeseaiga. O le Aso Tofi ma le Aso Faraile o le vaiaso nei, o le a iloilo ai lea mataupu o lo o toe finauina ai e Leauvaa se vaega o eleele o lo o nofoia ma faaaoga e nisi o aiga o le nuu. O ia eleele ua maea faia i ai le iuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e pei ona i ai le poloaiga mo alii ma faipule o Afega e faataoto loa tuaoi o latou eleele. O le galuega lea e pei ona silafia na tulai mai ai ni feeseeseaiga i le va o nisi na auai i lea galuega ma nisi o aiga o le nuu o Leauvaa. E 28 tausaga o se tama tane o le afioaga o Lano i Savaii, na maua i sailiga a leoleo faapea le vaega o galuega laveai a le Pulega o le Tinei Mu ua maliu. O lea ua maliu e pei ona faailoa ai e le Komesina o Leoleo i se lipoti i lenei vaiaso, na alu mo sona faiva i le vaiaso ua mavae, ae na logo ai e lona aiga leoleo mo se fesoasoani ina ua le toe foi ane mai lona faiva. O se isi o sailiga a leoleo na faatino i gataifale o le afioaga o Gataivai i le 2 vaiaso ua mavae, ona o se tamā e 33 tausaga na alu foi i se faiva, ae le i toe foi ane. O sailiga na faia e le i maua ai lea tamā ma ua taofia ai ia sailiga. O le maliliu o ia tagata e toalua ua fautuaina ai e leoleo le atunuu, aemaise lava o le autautai, ina ia mataitu lelei po o saogalemu le sami a o le i alu ni faiva, ina ia faasaoina ai ola ma soifua i ni faalavelave e tutupu i le gataifale a o feagai ai ma ni faiva, e le gata i le aloalo, a o faiva i ogasami loloto. A o loma le faaiuga o le vaiaso nei e faalauiloa aloaia ai le tamaitai ua avea ma tausala o le Miss Samoa Universe, o le tamaitai o Heilani Kurupu sa avea ma tausala o Samoa, ma maualuga foi lona tulaga i le tauvaga o le Miss Global i le tausaga ua mavae. O ia lea ua avea nei ma Miss Samoa Universe, o le a fai ma sui o le tatou atunuu i le tauvaga lona 73 e saili ai se tausala o le atulaulau po o le Miss Universe, o le a faia i le masina o Novema o le tausaga nei i le atunuu o Mexico. O le kamupani telefoni feaveai o le Vodafone Samoa, o le lagolago autū lea o tapenaga a le tamaitai o Heilani mo lea tauvaga tele a le lalolagi. O Aperila o le tausaga nei na faailoa ai le ofi atu o Samoa i lea tauvaga tausala. Ae o Heilani, o se tamaitai e le gata na manumalo i le pale o le tausala o Samoa o le Setete o Vitoria i Ausetalia, ae na manumalo foi i le tauvaga o le tausala o Samoa i le tausaga e 2022. O le tausaga na tea nei na avea ai ma tausala o le Miss Samoa Global, ma ofi atu ai i le sailiga o se tausala o le kelope, lea na ia ausia le tulaga lua po o le first runner-up. Ua toe faamanuiaina foi le faletalimalo o le Sea Breeze Resort i Aufaga i le faailoga e amanaia ai le tautua a faletalimalo pito sili ona lelei lona pulea, le World Travel Award. Ua 12 ai tausaga o maua pea e lea pisinisi tau faletalimalo i Samoa lea faailoga ma avea ai ma pisinisi tau tagata tafafao o lo o taimua pea i le atunuu i le tautuaina o tagata mai fafo, e le gata o lana auaunaga, a o le faagaoioia o lana galuega i turisi tafafao mai i Samoa. O le tausaga foi lenei 2024, ua faaono ai ona maua pea le Sea Breeze Resort le faailoga o le Oceania's Most Romantic Resort, Ae o le faailoga ua toe faamanuiaina ai le World Traveller Award, o se pine faamauola lea o se auaunaga tau faletalimalo ua maoae lona faatinoga. O turisi tafafao mai i le matutua 18 tausaga ma luga atu, e tatala i ai faitotoa o lea auaunaga pisinisi faletalimalo i Samoa, ia ma o le isi lea o mafuaaga o le tu maualuga o lona tautua i le faatulagaga o faletalimalo e le gata i le lio o atunuu o le Oceania, ae faapea foi i le lalolagi. Ua tali le au lakapi a tamaitai i le manusina i le tapuaiga a lo tatou atunuu i lona faatō i lalo o le au malosi a tamaitai, le Australia A, i Aia 20 i le 17. O le faatoa toe faia lea o se taaloga faava-o-Malo a le tatou manusina i lo tatou atunuu talu mai le tausaga 2019. O lea ua sauniuni ma tapenapena le faiaoga faapea le pulega i le taamilosaga i Dubai o le a tausinio ai le tatou manusina, ma o le vaiaso faaiu o le masina nei ua faamoemoe amata faagasolo ai lea taamilosaga. Manuia lenei aso i fuafuaga ma galuega. Soifua ia. E silia ma le 100 faleoloa i Samoa e mafai ona faaaoga ai le Talofa Voucher mo faatauga a lou aiga. E le atoa lava se 5 minute e lafo atu ai mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, ae taunuu i telefoni ma oloa e faaaoga le Talofa Voucher e fai ai le faatau. E mafai foi ona totogi atu ai le cash power faapea le pili o le vai i so o se taimi. Agai loa i le www.pacific40.com e lafo ai se Talofa Voucher mo lou aiga i Samoa. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 021 o 833 2223 po o le info@pacific40.com. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. E faatalofa atu o lau tala lenei o le tau mo le aso ma le aso a taeao. Uiga le tau mo le aso, e toʻulu nai timu faasolo ina mamafa i le taeao, e i ai nai fai titili ma e ono agi malosi mai savili. E agi mai matagi mai le itu saute i sisifo o le atunuu, ma e tō faatautau savili agai atu i le aoauli. O le vevela faamauina e 13 tikeri, ma le malulu e 7 tikeri. O le a goto ifo le la i le 14 minute e tea ai le itula e 6 i le afiafi a nanei. Mo le aso a taeao e matele ina lagi lelei le tau se'i vagana ai nai timu toʻulu le taeao. E agi malie mai savili mai saute sisifo o le atunuu faasolo atu i le afiafi. O le vevela faamauina o le a i ai 15 tikeri lona malosi ma le malulu e 10 tikeri. O le a oso ae le la i le toe 45 minute i le itula e 7, ma e goto ifo le 15 minute e tea i le itula e 6 i le afiafi a taeao. O lau tala lenā le tau mo le so ma le aso a taeao. Masalo ua e vaai i fale fomai po o taavale a le fono ma e faapea ane ua na o auaunaga tau soifua maloloina ma nifo matou te faia. E tele le fesoasoani e maua iā matou. Fesoasoani mo le ola manuia o le mafaufau, polokalame e taofia ai le taumafa tapaa, fesoasoani mo tinā ma pepe, fesoasoani mo faia o siaki i le falemai, fesoasoani mo sauaga i aiga, fesoasoani mo fanau ua iu mai le aoga. Mo nisi faamatalaga, taga'i ane i le upega tafailagi www.thefono.org pe valaau le 0800 Fono for You, 0800 366 648. A uma loa ona piki tamaiti aoga i le Aso Lua ma le Aso Lulu o vaiaso taitasi, ona kī mai loa lea o lau leitio, Facebook po o le YouTube a le Radio Samoa i le afa o le 3 i le polokalame o le Tulituli Matagau e aoao ai fanau i le gagana Samoa. Aua ne i misia e le fanau le polokalame o le Tulituli Matagau ma le faletua ia Natasha o le Saasia i Aso Lua ma le Aso Lulu o vaiaso taitasi. O e silafia e 9.34 miliona tālā le seleni a le UTOS ua toe faasafua atu i ona sui fai iunite i le 2024. Fai sau teugatupe e teu faafaigaluega ai lau seleni ina ia vave faataunuu se faamoemoe tāua a lou aiga faapea ekalesia. Faaaoga auaunaga a le ANZ po o le Talofa Voucher, le mTālā ma le MyCash e ala i le ClickX. Faafesootai mai le 685 269 49, le www.utos.ws po o le imeli o le info@utos.ws po o le Facebook. Le UTOS, le faaputugatupe teu faafaigaluega o le Mavaega Tausia Samoa, teu faafaigaluega e matou lau seleni, ae selesele e oe le manuia. Talofa Samoa! E mafai ona fesoasoani atu Doctor Chen pe afai e te aafia i le ma'i suka, toto maualuga, le maua se fanau, ma'i sela, fatuga'o, tigā le ua po o tuli, faalusi le tino puta, kanesa, ma le tino mageso. Maua foi le kulimi fulunifo mo nifo tiga ma toe faafelesi ai lau manava. Tele nisi oloa e fesoasoani i lou soifua maloloina. Afio ane loa e vaai Doctor Chen i le tuatusi 226 Great South Road, Otahuhu. Telefoni 276 3377 extension numera 2. O le Our Dash Travel o lau kamupani e saonia uma au tapenaga mo so o se malaga. O le auaunaga e totogi ai pasese, faletalimalo, vaa meli, cruise mo Samoa ma le Pasefika. Matautia le taugofie o pasese o lo o i ai i le taimi nei. A e le talitonu, susu mai i le tuatusi 185 Great South Road i Manurewa. Pe vili mai le telefoni 392 0400, 392 0400. E mautinoa nisi faamanuiaga faapitoa pe a e faailoa o le Radio Samoa na maua ai lenei faasalalauga. Le R-Dash Travel, le tali mo au tapenaga mo lau malaga. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 105.3 Amo. Radio Samoa, 105.3 Amo. Samoa. Siufoga malie na o le Kolisi a Vaimauga i lenei vaega o le ao. Mouli ia ma le vii o le Kolisi e pei ona e faafofoga atu i ai. E tatala atu ai le tatou mafutaga i lenei aso pe uma lava ua toe fo'i mai pe ua toe amata lelei ia le tatou vaitau o le tau malōlō a ioe. O le mea lea e i ai le la i le aso lenei pei e faamagia foi lele uiga o le la. A, e pei o le tamaitiiti foi lele valaau atu, sau, sau e avatu lau loli. A, ia e pei e alu tu mai foi lele i autafa o le pou ma pei e lafi le isi maka ae tau autilo mai le isi maka. E faapena uma uiga o le la i le aso lenei. Ioe. Sau ai lea i tua ma le timu, sau ai lea ma le savili, o ta faalogo atu ua oo i totonu i ota pona iwi se i tulou. Ia le toe foi mai o le sau o le malūlū lea o lo o aafia ai tatou i le aso. Ia, ae malo le fai o le faiva, malo le onosai, malo le tauatai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafuta mai foi i le tautua faaauau lenei a le Siufogo o Samoa mai Aukilani, Niu Sila, Radio Samoa 1593 a mo. O a mai oe o lenei vaega o le aoauli? Ah, maalili. Ioe. Ia, o ka ke maalilili whaakasi u maali e le whaapea ngā oe nge ke maalili. Ah, talosia. Ia, o loo faapea lea ona lava o tatou ofu mafanafana, aemaise lava nai tamā ma tinā matutua, ia, faapea foi, ia, auauna paia a le Atua. Faatalofa atu ai i lenei vaega o le aoauli i la outou tapuaiga, ia, le gata foi lea o le feagai ai foi ma talosaga mo le po i lenei vaega o le aso. Faamalo atu i le Afioga i le Matua Taulagi, le Afioga ia Taito po o le Susuga i le Aoao mo le tou mafutaga mai le taeao seia aulia mai foi se taimi e le i mamao atu lea ua tatou mafuta ai lenei vaega o le aoauli le tou auauna o fofoga mua, ia seia aulia foi le itula e 4 i le afiafi nei. Ioe, ia pei lava ona ou fai atu, e ese le ituaiga mea lea e lavea ai, e le na o tatou la i inei i Aukilani, a o lo o aafia atoa ai lava Niu Sila atoa. A, o lea na ou vaai atu i se tasi o lipoti fai mai afai e te oso mai i le aso i luga o le Desert Road, ia e i ai le taimi o le a vaaia ai le toulu ane o le aisa. Ioe. O le motu i Saute, ia matua māgaia le aisa lea na vaai atu ai i le taeao analeila. I le ese foi o uiga o le tau e pei ona ufitia ai tatou i lenei vaiaso, ia, e pei ona lipotia mai lea e le Ofisa o le Vaai Tau. O lona uiga, e le aoga na e faakemekeme, e le aoga na e faatamala, e le aoga foi ona e faapea, oh, e leai o lea ua la mai. Ioe, e tusa e ke koe mo, e koe pula ange i lau moʻigi foi lele po o le e mo mata, a, o ngā foi ua kimu, a, e koe moʻigi mo le afa sekone e koe ala ifoga, o ngā foi ua la, ia vai. Le foi ngā la mea angia lea ua vai atu foi ua toe paolo mai lenei vaega o le auauna. E matuai le aoga lava le mea lea e tau o le fai o le tagamea ma tautau i fafo i le aso. Ioe, tatau ona fai le tagamea, se ma se taimi, vaai sau kālā e ke alu i o e faamamago ai ia lau tagamea i fale tālavalava. Ioe, e le aoga ngā fai e, koe ngā aso nei e le fai ai a se poto o se isi. Ioe, aua po o le a le fai mai o lou saosaoaga i ai, e, e pa oe le savili pa e mai. E faapena, o lea ou te vaai atu o lea e i ai nisi o le atunuu o lo o mafuta mai i Samoa i lenei aoauli. O lea e faatalofa mai i ina i le afioaga o Neiafu, ia, talosia o lena e lagi lelei le tau i le motu tele i Salafai, ia, aemaise le afioaga o Neiafu, o a mai outou, ioe, e i le tausaga. Na ou alu au te fai kilisimasi i tua i le matamatagi. O le mea la e fai ai lau tala, a, o se fai mai le tala a nisi, sole o kuā, sole alii e makuā kele o le feau. A lea la na fai atu lau molimau, a, e faapea, ko se taeao pō, ae inki le kama foi lele o le luau ma le kanu. A, mo mea o mea foi ia na kokoe mai i le pō, a, po o le aso na tuanai. Ia, alu loa la ia lea o le faiga feau, a, alu gauta i o i le papovi, alu atu ai i ina i le maumaga. Ioe, ia faasolosolo mai ai, vaai po o ai la e o e fagogota. Ioe, ona ou faapea lea, oh, e leai la, e sao lava la le tala lea na ou faalogo ai i aso la, fai mai o le matua tele lava o feau i tua nei. A, ae te iloa le mea na tupu. E ta ifo le lua ae fai mai, ia, faamau ifo tatou olo na. A, ioe, ka vaaiga atu, sole, e leai alii o lea ua omai uma lava tagata. A, ta ifo le fa fai mai, ia, tatau ane le tatou niti na se i fai le tatou volipolo. Ona ou faapea lea, sole, a, E leai la o le olaga sao lava la lea. A, tusa e te alu e faatea muamua au feau foi lele i le taeao. Ia, ona e alu ai loa laia lea e matuai e tafao ai i le aoauli. Tailo i lenei vaitaimi po o toe fai na mea i nuu i tua. Faatalofa atu ai ia te outou. Ia, o lo o mafuta mai so o se nuu ma so o se afioaga i tua atu. Ia, a le o le tala fatai o Apia, ia faapea foi i ina i le taulaga i Salelologa i le motu tele i Salafai, Manono ma Apolima, ia ma so o se atunuu lava. O lea ou te fai atu, a, faapea, sole, e leai alii, a, o le, mo le mea o le a foi, o le avega popo, ia, ma lau, ma lau sapelu se i tulou, e te alu uma oe i uka. Ia, le na o le talua ae fai mai e tatao ia Olo alii sole o le a amata le kilikiki. A, o le mea tonu lava la lena tau o le olaga. A, ioe, faamalo atu ai ia te outou o lo o mafuta mai Samoa i lenei vaega o le aso. Malo le soifua maua, ia, ma le lagi e mama i lenei vaega o le aoauli. E faamalulu atu, a, e i ai le auaunaga lea na tuu i ai agai atu i ai le tatou tautua a le Radio Samoa. Peitai, ia, ai ua maalilili si vaega i le aso o lea o le a le mafai ai ona auina atu ia le tatou polokalame na e pei ona masani ai. Ae se taimi ia ona maua atu ai foi lea o nisi o tala aua lava le logopuialii o lo outou paia ma lo outou mamalu. O a mai oe lenei aoauli, o ai e tigaina iā oe i le lunch? Afai o se pese au alofa i tusi ai ni upu Ia gau ai ai lagona se ua pele I loto ma manatu Ao ni alofaaga I aiga mauo Ai ani mafutaga Ua vala i o mao Usu se pese malie Usu se pese manaia Pese faatupu lagona Pese faatupu fiafia Pese faamalu ai lagona. Afai o se pese faamalosi au Ia tusia i ni upu faalaei au E fai ma vai fofo e faamalosi ai E ua mafatia i le tino ma le mafaufau A o e ua mafatia i manatu o le taulau Usu se pese malie Usu se pese manaia Pese faatupu lagona Pese faatupu fiafia Pese faamalu ai lagona E seki pese lea e maua ai kou lagona Sweetie sumalie e pele nice lou fofoga Shake it, shake it to the left, shake it to the right Let the reggae music take you for a ride Se manaia le pese lea e pese pese faapea Lua mafafaga e faalele i luga o le ea Put your hands up in the air and say oh yeah, oh yeah. Usu se pese malie Usu se pese manaia Pese faatupu lagona Pese faatupu fiafia Pese faamalu ai lagona Usu se pese malie. Samoa. 105.3 Amo. Faafiafiaga mai le tofa ia Fiu Semo le Tufuga i lenei vaega o le aoauli ma le tatou pesena e pei ona vavae atu ifo i o tatou polokalame faagasolo. Fiafia le agaga o lea ua maua le tatou feiloaiga masani i lenei foi vaega o le aoauli ma le afioga i le Aloalii le Alii o le tautua ma le auaunaga a le G Mana Wholesale Autos i Otahuhu. Faatalofa atu lau afioga i le Aloalii, malo le galue, malo le tauatai i lenei foi vaiaso fou. Ia o le agaga lava e tasi, tatou fai faamalo foi ma sia viiga i le Alii i lenei itula o le aso. Ua tatou penei foi lona agalelei. I ula lava le malulu ma louloua le aso, ia e le o aveesea ai lava le tulaga o lou, lou soifua manuia i lenei foi aso, faapena si ou ola vaivai, e le gata i lea o le soifua laulelei o le atunuu, le alofa o le Atua. Tatou faafeiloai ma tatou faatalofa ai i le ava ma le faaaloalo. Malo le soifua manuia i lau fetalaiga, malo le tautai i lenei aso. Tatou te taufai faamalo lava sole ae ou te e tō lou pulou sole i lou toa alii i le agai atu i galuega i le malulu o lenei aso lua sole. A manatua foi ou te le ma'i faamai na e te lua mau tiatia. Leai la se mea la le oo mai fua le ofisa. Leai se mea la le oo mai fua le ofisa. Ia koe e ese le malolosi o fualaau ia ua e faaaogaina i le aso lenei. Talofa le uso po o fea foi se mea o malili ale ai so se se lunch a. Ia, ioe, ia o lea foi e matauina i le aso, o lea e faagasegasea le tofa ia Tiatia. Ia ai ua, ua taia si toeaiina i le malulu ma le timu lea ua sau analeila. Na foi lea ou te ofo a vaau i le umi na faigaluega. E, e, tele atu aso mai lo, tusa e 26 masina mai, 26 masina faigaluega o le tausaga. Ia, talosia, tatou tau fai tatalo ia vave ona toe faafoisia le malosi o si tama, ina ia sau. O lea lava ta te fia mafuta ai lava i aso uma o le vaiaso. Ia, ae foi mea o lo o faapena le misia e le atunuu. O lo o misia foi e le, le au faafofoga i lana pepelo masani lava ma o, ona uiga tausaafia e ta te le iloa po o sau po o alu. Ia, malo le onosai, malo le tauatai. Ia, se i faia ia se saunoaga lau Afioga i le Aloalii, na mai le faamoemoe pei ona fauao faupo i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Faafetai, vaega muamua lava e momoli le faafetai, faafetai, faafetai tele lava i le atunuu, le lagolagoina aemaise lava le Afioga i le tatou Peresetene, le Afioga ia Lemalu, ia ma le, ma le tatou laulau a le Malisi, pea foi le Afioga ia Tuala Sila, ia ma nisi foi o uso sa faatasi atu ma le tatou laulau, le Afioga i le Peresetene, ia faapea foi le Afioga i le Faatama ia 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 Mataia, ia e le gata i lea, ia o le Faatama o le, o le, o le Sui Peresetene ia Mataia, ma le, ma le Faatama o le tatou mafutaga i le Afioga ia Toleafoa Tuimauga. Tuifaasisina le tatou Failautusi, ia faapea foi le tatou teuoloa i le Afioga ia Tauiliili, ia ma le faletua, ia ma, ma nisi lava o le au uso sa faapena ona auai. Faafetai tele lava i le tatou laulau a le Malisi pei ona i ai. E le gata i lea, sa faatasi atu ai foi ma le Fofoga ia Tuala a, a, a Tai Leota, pei foi ona i ai lea foi afiafi, ia o se tasi na o sui mai le tatou mafutaga ia, i aosinasina o le tatou mafutaga a Malisi. Ia malo lava foi le lagolago i mea o le tatou mafutaga pei ona i ai. Samoa le atunuu pele, faapena foi ona velo o leo faatauvaa e fai ma fofoga taumoli i le susuga ia DJ Dave, faapena foi le afioga ia ia Junior Vailua, ia pei lava o latou ia sa matou galulue faatasi i le tuufaatasiga o lea faamoemoe. Momoli atu ai le faafetai tele. Le afioga i le Peresetene ia Talai Leaupepe, le afioga ia Leaupepe Talai, e gata i lea le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga a Sikopa, faafetai, faafetai tele lo outou agalelei, faafetai lo outou faiuso pei lava ona masani ai, fa tatou o a lava foi sailiga seleni tatou te galulue faatasi lava, momoli atu ai le faafetai, faafetai tele lava tusa ai ma le lagolago i lea afiafi. Ae le gata i lea, ia, le afioga ia Nanai, Nanai le Pou faapena foi ia Miracle, o alo o le faafeagaiga o le tatou puni alavaa, ia e le i i ai se tatou taimi ina vave tuua le tatou nofoaga, ae momoli atu le faafetai se taimi o i luma, ia o nephews ma ma o nisi, ia tatou feiloai se taimi se tatou lunch fai se tatou tala, ae mo le taimi nei, momoli atu le faafetai tele lava, faaleo atu lou agaga faafetai, ia avea ai lou leo faatauvaa e fai ma le tatou komiti na tuufaatasia lea faamoemoe. Le afioga ia Seiuli, Mr T, the man, malo lava, manaia le faafiafiaga, malo lava i lau Afioga. Ia, ou te masalo a taeao lena e tatou te feiloai ai i le tatou faasalalauga e pei ona taupoina a taeao ma le fetalaiga ia Seumanu. Ia toe faatele se tatou faamatalaga. Faafetai tele lava foi lau lagolagosua e tusa ai ma le tatou faamoemoe. Le tatou ia uso foi ia Lose Tominiko, faapena Peter Tominiko, lea foi sa faapena ona fai o la sao i le afiafi. Moni lava o tatou lava malisi ae le tai fale foi la o tou tautua, malo faafetai tusa ai ma lea afiafi. Le matou team, faafetai tele lava foi i galuega, ia ma faapena foi le fesoasoani pei ona i ai lea po, ia ma i latou uma lava ua talei loa le mau le toatele o i latou, ia ae momoli le faafetai, faafetai tele lava i so o se tasi lava sa faapea na togi maa i le faamoemoe. Ia, le seleni na maua pei lava na faafofoga i ai o le tapenaina lea o le aveina o alo ma fanau a le tatou mafutaga le Marceline Orleans, auā foi mea masani ai ona fai pe atuaga o aoga e faatafafao, ia e le gata i lea o le afa o le seleni, ia o lea ua tauaoina lea i le laulau a le malisi auā ni a latou fuafuaga o lo o i ai e fesoasoani ai foi mo i latou. Ia, aga kailoa e fai toatasi ua toe vaelua le tupe alii, e lea e leai, e le o le seleni, ae o le galulue faatasi, o le fealofani, o le loto gatasi, ia, ma le loto mamā, o vaega lava na e tatau ona i totonu o se mafutaga ona manuia lea o mea uma, ae viia le Alii matagofie manuia mea uma, pei ona fetalai i lau fetalaiga Seumanu. Malo. Ae le gata i lea o le tatou Radio Samoa, ana lele Radio Samoa, le mafai ona faalauiloaina ma oo atu ia aemaise lava lau fetalaiga ia faamaluluga le o atu ai leva po se lunch, ia ou te masalo e maua sau lunch e taeao le afioga a Seuli, Mr T ma le susuga foi ia Spice, DJ Spice, ia o le o lana manager o lena la feiloai taeao ma le faaaloalo Seumanu. E taua le susuga ia Seiuli, o le faaumiumi se tatou mafutaga i lenei vaitau o le tausaga ma le susuga ia Mr T po o Seiuli. O le tulaga lena i ai, o te masalo po le mea o lea na sau e asi mai foi isi tamaiti i nei. Ia, o te masalo le mea lena. Pei lava le ga aumai e le alii lea o Lose. Ah. Sau e asi isi tamaiti i nei, ia koe alu foi la ia lea, ia ku foi lea se vaega seleni e ola ai tamaiti i nei. Ia a koe alu ma le isi vaega, aua Samoa i le faaleleiga foi o aiga, ia aemaise foi le o ni faigameaalofa mo le Ekalesia ma le nuu, ia pei o vaega na o lo o alo atu i ai le susuga ia Mr T i lana faamoemoe i lenei weekend. Ia, matagofie. O lona uiga la lea la fofoga i ai le mamalu o le tatou atunuu i lona faamoemoe i le aso a taeao pe a tatou aulia le alofa o le Atua. Ma lena tonu lava, o le a faatasi mai lana manager, le uso ia Spice, ia po o silafia lava ia DJ Spice, ia o le a faapena ona tatou feiloai ia taeao i lou ofisa taeao pe a pe a pule alofa le Alii ae aulia ma le manuia Seumanu. Ia, lelei, ia, o le a tatou talia la le aso a taeao pe a tatou aulia, ia, e fai ai foi se tala, ia, ma se i tatou, se i silasila le mamalu o le atunuu i lea foi alo pese, ia, ua loa foi tausaga o faapea lea ona faaiila le taleni e le gata i Samoa, ia, ae faapea foi Aotearoa ma isi o atunuu o le lalolagi e agai atu i ai. Moni lava le saunoaga, ia le gata i lea ua pau ia te au le tatou faili malosi, le faili o lo o faapena ona logologoa foi i lenei vaitau, ia le tatou Fiafia Night Club Band, ia ae faapea foi le afioga ia Pauli o le pule o le tatou o le tatou kalapu, mo le atu foi le faafetai tele tusa ai foi ma le faaavanoaina o le o le o le tatou o le tatou kalapu mo le faamoemoe ua tuanai ia Seumanu ma le faaaloalo. Ia, lelei, malo faafetai. Ia, atonu o le amataga na, ia o nisi foi faamoemoe se tele i le agai atu i le faaiuga o lenei foi tausaga lau Afioga Lealoli. Moni, a i fuafuaga se tulaga tele lava mo le le faaiuga o le tausaga, o le tasi lena vaega lea ua tapena nei i ai le tatou komiti fou lea, ia le susuga foi ia pei o faauluulu lava mea uma lava i le le uso laitiiti ia TJ Dave, e moi ou te laitiiti, a o lea ua faalaitiiti ia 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 Dave i lenei vaitau, ia ae o le tulaga lena i ai o lo o i ai se tapenaga ia po o se fuafuaga mo le faaiuga o le tausaga mo nisi foi o alo pepese o le tatou atunuu, ia e le gata i lea foi o se tasi foi o le a malaga mai Samoa ma le faaaloalo. Lelei, malo faafetai. Ia, o lena ua manino le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, e le gata lava i le tautua i le auaunaga lava ia a le fale taavale a le Timana, ia, o lea foi te aapa i le mafutaga e pei ona i ai ma nisi o tama ma tini tuai. sa aotauina lea i le aoga Malisi Felelei Mulivai, ia faasolo atu ai i Lotopa ma Alafua, ia aua lava le agai i luma ma faaauau pea le mafutaga e pei ona i ai. O le vaega lena i ai o lo o faapena lava ona moni lava, o lo o silafia lava o lo o matele lava foi le faafofoga pei lava le Marcelino Orleans. Ae o vaega uma lava i tulaga tau Malisi e le o pau lava i le tatou mafutaga a le Marcelino Orleans. Pei foi la o le tulaga sa i ai le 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 faamoemoe o Scopa, avea loa lea o faatauvaa e fai foi ma fofoga taumoli o le Peresetene, faafetai atu foi ia i latou sa faapena ona agai atu ona o tatou faasalalauga i le vaiaso ua tuanai. Sa faapena ona faatasi atu le tatou Marcelino Orleans faatasi ma le tatou Malisi, ia ona o faatasi ai lea i le faamoemoe lea sa taupoina i le weekend ua mavae atu, po o le Aso Toonai ua tuanai atu. Ia lea foi la e pei ona taua, ia e le o nofonofoi lava le tatou mafutaga i le Marcelino Orleans, o lo o faapena lava ona lagolagosua i le tatou Malisi. Ae le gata foi i lea, ia o le o Malisi uma lava la e foi i totonu o le tatou mafutaga i le taimi nei, ia o le o Marcelino uma foi lava i latou o lo o faapena ona tautuaina le tatou mafutaga i lenei vaitau. Ae pei la ona silafia ia le seleni lea sa faapena ona tauaoina i le po o le Aso Sa, ia pe sa faapena i le Peresetene ma le latou laulau, aua foi ni fuafuaga o lo o fuafua i le laulau mo lenei tausaga. Malo faafetai, ia atonu ia o le ua lau silafia foi e le gata i le mafutaga, ia a o le mamalu o le atunuu, ia le tulaga e pei ona i ai le faamoemoe ua iu ma le manuia, viia ai le alofa o le Atua. Ia ua ana le senoa le malosi e foai mai e le toeaina, ia se mea manu tatou te le mafuta foi i lenei vaiaso fou. O le tulaga lena, moni le saunoaga a Seumanu, lau fetalaiga Seumanu, e moni lelei, e faatalitali e lafoga lava foi nisi taimi, a o le mea pito sili lena na taua, pei lava mai le taeao i le susuga le Tavai, ia ami no i lou vae o le mea tuai na faafetai ai Iesu ma le aso fou, aua o au tapenaga, o au o au tamaoaiga lau faitauga o ai le po, ae ae le le ala e le maleifua mai le taeao, ia ua leai se aoga a Seumanu. Sa o le leai lava o lona uiga, ia e alu faatasi lava le ola nei. Ia ma le ola faaleagaga i te ua mao se isi i se itu se tasi, ia e faaletonu ai pe a finagalo le alii, ia ua lava oe alii se u sau loa oe ua tumu le mea. I, o le tulaga, o lea foi ua vaai atu ua savalivali mai le afioga i le Peresetene, lea foi ua taunuu mai ma le afioga ia Lemalu, o le tatou MOPA Samoa i Niu Sila nei, faapena foi le susuga foi le, o le afioga i le tatou Teuoloa, ia le gata i lea, o le autusitusi foi le faletua ia Tuifaasisina Malia, ou te masalo ai ua toe mai toe mai le tupe ua tele tele le tupe na ave. Ia, lelei, ia, faaauau ia le saunoaga a lau Afioga Lealolei i nisi vaega o lo o fia paia i lenei aoauli. Faafetai, toe momoli le faamalo ma le faafetai ia i latou uma na lagolago i le faamoemoe e pei ona i ai le musika Malisi e tulai mai, lea sa i le vaiaso ua tuanai, ia aemaise lava i latou, ia faapena foi le tamaitai lauiloa ia ia Tofaga Meke, lea ua pau ia au i le tatou lisi, ia e le mafai ona paua aua o i latou foi ia i totonu o le tatou komiti, malo lava le tau a le galulue, malo foi le fesoasoani pei ona i ai le faamoemoe. Vaega pei ona i ai le tatou tautua, o lea lava iloa le nei foi taeao, fai lava si choir o le aso lenei ona o le malulu ma le savili pe na o le toalua toatolu ia i latou lea na walk in. A o le tulaga o lo o pisi ai lava le tatou ofisa, luga o le tatou messenger, luga o le tatou Facebook, faapena foi le tatou email o lo o galulue ai le tatou aufaigaluega. Faafesootai mai le tatou telefoni 27 04 027, ia po o le 0800 Gmana numera 1 0800 462 621 le tatou telefoni valaau fua mo tatou nuu tuaoi. Tatou email pei ona i ai le gmana.joseautos@gmail.com le tatou telefoni o le tatou email lena mo nisi faamatalaga. Faafetai atu i lau susuga lau fetalaiga mo le avanoa foi i lenei aso aemaise foi le weekend ma fuafuaga sa i ai, ia aua ne i le a foi te matou galuega po o sa matou ua le tautamalii foi pei ona Oh, ia. Ia pei ona i ai foi le lea foi vaiaso ua tuanai, ia matou te faamalulu atu, a o le tatou tautua le Gmana, logo mai po o le a se mea o lo o e finagalo ai, tele tatou taavale fou, trade in lau taavale for cash, e le gata i lea tuufaatasiga o aitalafu, tatou feiloai i le tatou ofisa i le 28 Atkinson Avenue i nei o outou pe a maua se avanoa ale ai, faafesootai mai a tatou telefoni ma le faaaloalo, faafetai, faafetai tele lava i lau susuga, manuia lenei aso Samoa le atunuu pele, agalelei le Atua i fuafuaga ma tiute o le a feagai ai, faasoifua ia. Soifua ma ia manuia. Le Afioga i le Aloalii ia Galumalemana Tei Galumalemana le Alii Pule o le Tautua ma Launaga le Jim Wholesale Autos pei ona e faafofoga atu i ai te maua i le 28 Atkinson Avenue i Otahuhu. Valaau i ai numera masani aua le sailiga lea o sosa lenei vaitau o le tausaga. Toe 9 minuta ona ta lea o le itula e tasi. Tala tasi e faafofoga i se faaopoopoga o tala i Vaifanua e pei ona tapena mai ai le susuga ia Seiuli o Malauleifi aua foi le logo puialii o lo outou paia ma lo outou malu. Faamalo atu le uso ia DJ Dave, ia, aemaise foi ia le tuafafine ia Tofagameki o lo o mafuta mai lenei vaega o le aoauli i le Radio Samoa. Malo le fia o le faiva, ia, malo foi le onosai. E ma toe faatalofa atu ai le susuga ia Seiuli ia Mr T. Ioe, malo ai lou lakoa o le ea ma lou lakoa o le kai. Radio Samoa. 105.3 Amo. E leai se totogi o auaunaga a le Mapu Maia mo aiga e moomia le fesoasoani i auaunaga a le soifua maloloina ma fale e nonofo ai. E mafai ona faafesootai e le Mapu Maia ia auaunaga. E fesoasoani foi le Mapu Maia pe a moomia se faamama avega i taumafa mo taimi faigata ma faalavelave faafuasei pe a moomia. Faafesootai loa le Mapu Maia i le telefoni 0800 21 21 22 mai le 7:30 i le taeao i le 5 i le afiafi. O fuafua sau tafaoga i Samoa, manatua le Return to Paradise Resort, e 43 ona potu faapea villas e 29. O se faletalimalo e fetaui lelei mo tafaoga po o faatasiga a aiga. Fai ai lou aso tele i le falesa ua tapenaina mo le lua faamoemoe. E oo atu i le 400 tagata valaaulia e talia. Return to Paradise, na filifilia le Toa Samoa e fai malolo ai. Lagolago le faletalimalo e umia ma galulue ai tagata Samoa. Tagai ane i le returntoparadiseresort.com pe valaau loa lou ofisa malaga. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Monroe mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Magele e i tafatafa ane o le McDonald, a o Monroe e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. O le R-Dash Travel o lau kamupani e saolia uma au tapenaga mo so o se malaga. O le auaunaga e totogi ai pasese faletalimalo, vaa meli, cruise mo Samoa ma le Pasefika. Matautia le taugofie o pasese o lo o i ai i le taimi nei. A e le talitonu, susu mai i le tuatusi 185 Great South Road i Manurewa. Pe vili mai le telefoni 392 0400, 392 0400. E mautinoa nisi faamanuiaga faapitoa pe a e faailoa o le Radio Samoa na maua ai lenei faasalalauga. Le R-Dash Travel, le tali mo au tapenaga mo lau malaga. O le AK Auto Repairs i le 68 Tado Road i Magele, latou te faia Warrant of Fitness, Basic Service, Wheel Alignment, Sui Taofi, Suspension, Cam Belt, faapea le Transmission Service o lau taavale, talia Wins Quotes ma le Afterpay. AK Auto Repairs i le 68 Tidal Road i Magele, telefoni 257 1012. Malo soifua, o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, se Kiara Radio Samoa. Remix. We gotta stay till I die. I gotta stay till I die. Thank you. Talofa Fonomoe, ia faamalo atu le tapuaiga a le atunuu i lenei foi aoauli o tala mo le Leitio Samoa. Tala tumua, matauina i le lipoti le ola maloloina o tamaiti faaau muamua e lima e moomia le vave faia i ai o se gaoioiga. Pasia e le Maota o Sui o le Malo o Amerika le Tulafono Tau Faaofi i fuafuaga a le Peresetene i le Pasefika. Taaloga faamaonia le All Blacks e faatasi atu Sa'u a Tuipulotu i le au seni. Faafofoga mai faalauteleina o nei tala. O le lipoti fou i le ola maloloina ma le ola manuia o tamaiti Niu Sila ua faailoa ai, o tamaiti e nonofo i nofoaga e maualalo tamaoaiga maua, e toatele atu i latou e aafia i faafitauli autu e lima o le ola maloloina. O se tasi o ki autū sa maua i le lipoti a le Cure Kids 2023 State of Child Health Report ua faailoa ai, o tamaiti Pasefika e 415 taimi e foliga mai e tele atu ai ona taofia i falemai i le rheumatic fever. Ae o tamaiti Māori e 46 e tele atu ai taimi e foliga mai e taofia ai pe a faatusatusa i tamaiti papalagi. Taua le lipoti o mea moni e mafua ai le faafitauli e pei o le matitiva o tamaiti, utiuti o le saofia i tautua mo le ola maloloina, le lava faatupenga mo suesuega i faamai e aafia ai tamaiti laiti, fale leaga e nonofo ai, vaega uma ua fai masao i le tulaga le gatusa e i ai le ola maloloina i Niu Sila. Sa au iliiliina ai foi le lipoti e faapea, o taofiga i falemai e maualuga tele se tulaga e le taliaina mo vaega e lima e faamuamua e aofia ai ma'i e aafia ai māmā, rheumatic fever, ma'i fatu, aafiaga o le pau o le tino, ma'i nifo, ma aafiaga o mafaufau. O nei aafiaga sa filifilia tolu ai le tele o le tau e faaalu ai i faatinoga o soifua maloloina, le matautia o faamai mo tamaiti taitoatasi, ma aafiaga umi e i ai le lumanai o le ola maloloina o tamaiti. Taua le lipoti o faamuamua autupe le sili nei o ola maloloina o tamaiti e moomia le vave faia i ai o se fofo. Sa logo ai e le Ofisa Sili o le Polokalame o le Togafitia o Tamaiti le Cure Kids, Francis Sauta i le polokalame o le vaeaina a le Televise Niu Sila. E matuai tuga tele le iuga o le lipoti ma le taofia i falemai i ni mai e mafai ona vaoia. Faaalia Sauta o nei faamai sa faateteleina i le silia ma le 20 tausaga ua mavae. E aofia ai le 44% o le faatupulaia o tamaiti e taofia i falemai mai e aafia ai māmā mo tamaiti i lalo o le tasi i tausaga na matutua. Ua faaalia le pulenuu o Aukilani Wayne Brown o le suia o se tepu i le matafaga o Milford Beach i le tau e $263,000 o se ituaiga o tupe faaalu nei a le Fono Faatonu o le Taulaga e le toe faaluaina. Ma o se tauvalea, ma e le o oo ai le avea'i lelei, vave ma taugofie e pei ona ia taumafai ai e usitaia le Fono Faatonu talu mai ona avea ma pulenuu e pei ona ia logo ai i le Herald. Ae o lo o puipuia e Ofisa o le Fono Faatonu le vaegatupe sa faaalu i nei sitepu i lo latou faaalia o le suia o nei sitepu e aofia ai fuafuaga tusitusia faainisinia o le galuega, maliega faaletulafono po o le consent, galuega leipa, puleaina ma mataituina, ia ma le mautinoa o le lelei i le taimi o fausia ai. Ae peitai, e le o faatalitonuina ai ia Brown e pei ona ia faaalia, e le toe tupu mai lea mea, ma ua ia faatonuina le Ofisa Sili e tatau lava ona fuafuaina ia le tau ua fuafua e faaalu i le foia o le faafitauli ae le faia se galuega. O le taumafaiga mulimuli e le tapuaiga molimau a Ieova e sola ese ma le suesuega i sauaga o tausiga a le Malo ma Ekalesia ua teena le Faamasinoga Aoao. O le tapuaiga kerisiano o le molimau a Ieova sa faaauau ona latou tapaina le faasee ese mai o le faaese mai o i latou i nei suesuega a le Malo a le Royal Commission ma teena lava. Sa finau lea tapuaiga e sa le i ai ni tamaiti ana tausiga, o le mea lea e i fafo mai ma le suesuega i sauaga i tausiga. Sa amataina le gaoioiga a le Faamasinoga ina ua maea le tolu o tausaga o feteenaiga faaletulafono i fafo mai ma le Faamasinoga e alofia ai le vailili na faalauaitele. Ae sa teena e le Faamasinoga o Apili le finauga a le tapuaiga ia Aperila, ma latou tapa ai se apili e tuuina atu i le Faamasinoga Aoao. Ae o le Aso Faraile talu ai sa faamatuuina ai le faaiuga e pei ona teena ai e le Faamasinoga Aoao i le faalia e ioe i le faaiuga a le Faamasinoga o Apili. Sa teena foi se finauga e faapea e sese le faatinoga a le Faamasinoga. O le lipoti mulimuli a le Komisi Suesue lea e aofia ai le 74 itulau o le suesuega i le molimau o Ieova, o lo o faamauina ai sa i ai tamaiti ae po o tagata e faigofie ona aafia i le latou tausiga, ma o lo o i ai foi molimau tauleleia o sauaga sa latou faia. Ua pasia e le Maota o Sui o le Malo o Amerika ia le Tulafono Tau Faaofi o le a moomia ai Peresetene o Amerika e atinae fuafuaga faataoto faapaaga ma le Pasefika. O lea Tulafono Tau Faaofi, afai ae iu ane ina pasia e avea ma Tulafono, o lona uiga o le Peresetene i le galulue ai ma Failautusi a le Setete i le tatau ai ona atinae ma ioe i Komiti talafeagai faakonekelesi se fuafuaga faataoto ua faaigoaina o le fuafuaga mo faiga paaga ma le Pasefika ia po o le Strategy for Pacific Partnership. O lo o taua ai, o lea tulaga e tatau ona tupu mai ae le i oo i le aso muamua o Ianuari o le tausaga e 2026, ona toe fai ai lea ae le i oo i le aso muamua o Ianuari 2030. O lea Tulafono Tau Faaofi ua taua ai ia fuafuaga e aofia ai sini autū o feutagaiga mo Amerika e faia i le itulagi i le Pasefika, ma le fuafuaga e faailoa ai faamatau e fetaiai ma le itulagi e aofia ai ma faalavelave faalenatura. Ia tatou taaloga o le loka ia Sa'u Patrick Tuipulotu ua auai atu nei le All Blacks i Sini Ausetalia a o lumanai le taaloga faitaulia muamua ma le Wallabies mo le ipu o le Bledisloe Cup i le faaiuga o le vaiaso nei ina ua manuia le toe taliu i le au Aukilani i le taaloga i le Aso Sa i le taamolosaga a le NPC. E 60 minute sa taalo ai Tuipulotu e pei ona sikoa ai le taaloga sa faasaoina mai ai le manumalo ia Northland 24 17. E oo mai lava i le taimi nei e le i toe taalo le kapiteni o le Blues i le taamolosaga faava o Malo o le Rugby Championship talu mai ona aafia le maso o lona vae toleniga a o lumanai i le taaloga muamua ma Argentina. Na faamaonia ai e le All Blacks e Tuipulotu ua taunuu atu nei, a pe sa taunuu atu i le aso ananafi e faatasi ai ma le au. O le All Blacks sa faamoemoe i tama e le o tele se malamalama i le tulaga loka e pei ona i ai Tupou Vaa'i, Josh Lord ma Sam Derry, a o faia togafitiga i le vae o Tuipulotu. Ae o le taimi nei ua faaalia e le faiaoga lagolago o le All Blacks Jason Ryan, e i ai mea lelei ua maua e lana au e ui lava i faiaina e lua talu ai nei i le Springboks Afrika i Saute. Ua taunuu nei le au sili mo le taaloga faitaulia muamua i le ipu o le Bledisloe Cup le Aso Toonai, ina ua maea le vaiaso sa faaalia ai e Ryan. Sa latou matuai tilotilo ai ma le totoa ia i latou lava. Sa ia faaalia ai sa latou tilotilo ma le totoa i vaega e mafai ona faaleleia i le latou tāalo ae faapea ma vaega sa maua mai ai le lelei i lea taaloga mai i faiaina e lua ia Afrika e Saute. Faaalia e Ryan o ni taaloga tetele faasaga i le siamupini o le lalolagi ma e sa latou aoaoina mai ai le eseesega o le li'oli'o o ni fetaomi o le mamafa o mafaufau i taaloga. Ma e ui lava i le sosoo o taamalosaga e lua i le ipu o le lalolagi o manumalo ai le Springboks, ae ua tilotilo i ai nei faiaina e lua o se itu lelei mo le peuli. Pe a tilotilo i ai o ni luitau tetele lea, aemaise ai i se siosiomiaga fefeu tele lea i Afrika i Saute, lea e faigata tele ai ona manumalo ai. Ae ui lea ua tautino e Ryan, ua tilotilo i ai le All Blacks o se malaga o ni avanoa sa misi. O le sui muamua o le kalapu lika le Warriors a New Zealand, Jess Tevaga, e foliga mai e sainia sana feagaiga ma le kalapu o le Manly Sea Eagles mo le tausaga fou, ina ua faamaeaina lana taleni taalo i le malae o le Mount Smart Stadium i Aukilani lea i le masina ua mavae. Tevaga e 29 tausaga e 138 taaloga ua taalo ai mo le Warriors, talu mai lana taaloga muamua o le NRL i le 2006, ma avea ai ma tama faapitoa e na te faia se suiga i le taaalo a le au mai le nofoa o le au faaleoleo. O le tausaga nei e 19 taaloga sa taalo ai mo le Warriors ma logoina i ai e le pulega, o le a le toe faaopoopoina le latou feagaiga. Ae ua lipotia nei le lomiga a le The Daily Telegraph ua ioe e Tevaga mo le feagaiga e tasi o le tausaga ma le Manly. A faaalia e Tevaga i le vaega o tala a le NZME, ina ua faia le latou talanoaga ma le Warriors sa avea ma se fualaau sa faigata tele ona folo ia le tala i le faamutalia lea o le latou feagaiga. Auā sa i ai lava lona manatu o ia o se tama e tasi lava le au e taalo ai. O ina e faigata tele ia te ia le taalo i se isi kalapu, ae ui lea, o le tulaga lava lena e i ai faiga faapisinisi. Sa talanoa faalauaitele le uiga a le kala, le uigi a le kalapu lika le Cronulla Sharks i Ausetalia Ronaldo Mutalo i le vevesi i le tulaga e mafai ona taalo i le taamalosaga fasitete a Ausetalia le State of Origin, lea sa lafo i ai se ataata i lana taleni taalo e auai ai i lea taamalosaga. I le 2021 sa filifilia ai Mulitalo i le avea ai ma se taimi muamua e taalo ai i lea taamalosaga mo le au lakapia le Queensland Maroons i le taaloga fasitete lona lua. O le taimi lea o 21 ona tausaga, e pei ona faanatinati ona auina atu ai le tolauapiga a le au e suitulaga i ai, a suitulaga ai ia they the coaches. Ae o aso e sauni atu i le taaloga, sa faatoaia i loa se faitoga aloaia le lakapiliki a le New South Wales e uiga i le aofia ai o Mulitalo i le au a Queensland, ma fesiligia ai se faatanaga e mafai ona fai ma sui o le Estate. O Mulitalo sa ola ni Aukilani Saute ae le i faasee atu ma lona aiga i Queensland i sufa o le tausaga. I lalo o Tulafono o i ai nei e mafai ona taalo se tasi i nei Setete i lea taamalosaga. E tatau ona nofo ai ae le i atoa le 13 o tausaga o le matua i so o se Setete o nei Setete. Pe afai lea e le i fanau ai, ae po o sona tamā sa taalo i le taamalosaga faa-Setete. I le maea ai o le suesuega sa le faatagaina ai loa Mulitalo e taalo ai i taaloga e lua o le taamalosaga faa-Setete. Ae peitai, o ia sa filifilia i lau talavou o Queensland Maroons, se tulaga sa i ai lona manatu ua qualify ai o le taalo mo le autele. Talanoa ai le polokalame le Marley and Me i le Televise 9 a Australia i le aso ananafi sa paso ai e Mulitalo lona toe tilotilo i le vevesi. A ia faaalia ai e oo mai lava le taimi nei o lo o fai lava ma ula atu tama o lana kalapu ia te ia. Ae o se mea lelei, aua e tatau lava ona e ata i le vevesi. Ma ia taua ai e ui lava i le taalo, ae o lo o i ai lava lona ofu lakapi Queensland, ma o sina talaaga lenā o le mea sa tupu mai o lona tautau pea i lana pusa tū. Talu mai lea vevesi, e faavalu ona taalo Mulitalo mo le Kiwis a Niu Sila. Ia, tala na o lenei aso, manuia le so, agalelei le isi le isi, ia ma ia i ai pea le agaga alofa i tagata uma, soifua ia. Hey, hey! Oi lo'u to'alua ea i te le. So whakamālie nā o le susuga ia Matt Tainafo o lenei vaega o le aoauli ma le pese ua faaigoaina e faagalo ita. Ia pe ua e faagalo ita. Ioe. Na e alu atu foi i te tau apu, ae alu atu foi tā le, ioe, le lālā o le apu. Ah, na e alu atu foi i te fai agiagi, ae alu atu foi eli i luga ma le palapala o le agiagi. Ioe. Ae alu atu foi e, ah, e kau le mago ae alu atu foi ka ma lau o lau o le mago. Ia lea la ua tatou valavala ai nei faapenei. Ah, ioe, mafaufauga o le fatupese i upu o le pese i lenei vaega o le aoauli. Ia ae faatalofa atu ai ia outou uma lava le malaga mai Samoa i galuega faavaitaimi. Malo ia te outou le onosai. Ah, le ase tou tofo i ai i le malulu. E ese lava le, ah, e ese lava le mea tau o le alafau mumu, ese le mea tau o le mulivae mumu, ese le pa o oe i le malulu, pa e fulu. Ah, ioe, o le eseesega lena o mea na. Ia, o lena ua tou tofo i ai, e le se olaga nofonofo le olaga o Niu Sila. Ah, e le o se olaga tafao, ia le olaga o Ausetalia leai. A e le galue, a e le faigaluega. O lona uiga, ia e matuā tele lava le faaletonu o tatou. O lena ua e faafofoga i se faaopoopoga o tala i Vaifanua e pei ona fofogaina e le Susuga ia Seiuli Malauleifi i lenei foi ia aoauli o le Aso Lua. Maua se isi faaopoopoga i le itula e 2 pe afai na e misia le auina atu i le itula e 1 i le aoauli nei. Faamalo atu i le tina ia Kisa Soolefai ma le aiga i ina i Takapuna. Sala i vao Lalofau, o le mafuta mai ina i Ranui. Fai mai le tala a le afoi tina ia Salaivao, o le afoi koko Samoa ma lana alaisa faapopo la e fai i le taimi nei. A, oka oka e alii Salaivao le manaia o lau kuka. A, a maua la ma sina elegi foi lele tipi i ai ma le agiagi. A, ia ae salagi le kengikiki o mayonnaise. O, ia ua le toe alu lava e fai se feau i le aso atoa nei na o le pulou lava o le palagikiki. A, a, ai tasi Leituala, faatalofa atu faapea foi ia Phil Tato, Uncle Soalo. Manaia foi ia o video a Uncle Soalo lea na aumai ai i le aso ananafi pe a ona ou fai atu i le tele o le taimi. E ese foi le talenia o le fetalaiga ia Soalo, a, e le gata foi lele i le tatou uaea mosooi. Ia, a o lana pueata, o le matua leleia o lana pueata. A o se upu le oso, matua fefea i le oso nei te i ua toe oso ona tauau ia ona faaletonu i aso la i le taaloga o le faataavalega polo. O se tasi o tala lea na e faafofoga mai i ai i le aoauli o le aso, o le faaalia lea o le faagaulemalie o le susuga i le alii pulenuu o Aukilani nei, le alii pulenuu ia Wayne Brown, i le soona faaaoga le tatau lea o le tino i tupe e oo atu i le 263,000 i le faia lea o ni fasi tepusima e fa i le pitonuu lea o Milford i ina i Milford Beach. A e tago e vaevae le tupe lena i fasi tepu ia na faia, a, o lea ou te faitau atu i i, e fa ia, ia foi, ia mo mea o fasi tepu, a, auala foi lele, e alu agai i le matafaga pe agai i lalo o le sami. Ae fai mai la, fai mai le tagata lea na ia vaevaeina le tau o le a foi, o tatou fasi tepu ia, a vaevae i le fasi tepu e tasi, ua e manatua e fa, a, lona uiga o luga o le matafaga o lea e i ai ma le taligalu. O fasi tepu tuai la sima na i ai, ua matua aia lava ma faaletonu. O le mafuaaga na lea na ala ai ona toe suia ma toe faia ai fasi tepu sima e fa lelei, ia aua le agai atu o le mamalu o le atunuu i ina i lea foi matafaga ma agai atu ai i lalo. O si ona poga, e $8,000 i le fasi tepu e tasi. Ioe, afai o lea na te mafuta mai le alii taimi o i ai se fasitepu i ina i lou fale, o le, o le sitepu muamua age ke tua i luga, i i le matafaga lea, e $8,000 i le sitepu e tasi. Ona e lua, 263,000 le tau atoa. Ia, fai mai loa ma le oke a le alii pulenuu, ua uma ona ou fai atu ia outou alii, a, fai galuega i se kautaugofie i se taimi vave. Ia, e le i nofoai ai i ina le aufaigaluega a le pulega a nuu o Aukilani. Fai mai le pule, le aufaigaluega, Ia ua lelei lau susuga i le alii pulenuu, a o mea nei na alu i ai lena tupe tele. Ioe, o le matuai tele lava. E le si tamai tupe le seleni lea na faaaluina i le faiga o na fasitepu e fa. O lea e fai mai le aufaigaluega, O vaega nei na alu i ai le seleni lea e 263,000. O le vaega muamua, o le itu tau engineering design, ia, po o le, po o le ata foi lele lea na fai agai i ai, ia, fasitepu ia sima e fa. O le isi vaega, o le consenting, ia, po o le faatanaga foi lele faaletulafono mai le pulega a nuu a Aukilani, ia, lea na mafai ai ona faia galuega. O le isi vaega, fai mai, o le physical works, ia po o i latou ia na faigaluega e palu le sima, a, e fai ai le fasitepu sima lea po o fasitepu ia e fa. E le gata i lena, o le tulaga i le management, ia po o le vaavaaia lea o galuega ia sa fai. O le isi vaega, o le surveillance, ia o le meaaga e tasi, a, o le mataituina o nei galuega. Ia, ma le vaega mulimuli, o le quality assurance, ia e pei ona i ai le galuega tau construction lea na faia. Ia e nofo la ma e tago e faavasega ifo i oe lena tupe tele ia. Aua o i lea e alu i ai ia lau tupe na e totogi i au rates, a, o lou maota po o lou fale, a, fale motu na ua, o na e tau togitogi lau mokesi. Ia afai foi ua motu lou fale, ia o lena e totogi lau mokesi e le faapea e taofi, oi I mean e totogi au rates, ia ma o i la lea e alu i ai a tatou seleni. O le matuai matautia o le taugata. Ia o nei foi ituaiga fasitepu. A, lona uiga, a i ai se taimi e te tafao atu ai i luga i o i North Shore ma e agai atu i ina i Milford Beach, na e alu laia lea i se fasitepu o fasitepu simana. A, na e tago lea e faitau, 18000, 28000, 38000. Oh, ka o kai, so, leaga e kai, ioe, leaga e fai mea kai afe kele foi le vaega lea ma le faiga o latou fasikepu. Ae o le taugata lena lea ua i, o lea e fai mai le susuga i le alii pulenuu o Aukilani, le aufaigaluega ai, a, ma lau susuga i le CEO, ua tatau ona outou utagia mai le tala lea e fai atu e le tou pulenuu, a, fai galuega ma vaai ni tautau taugofie, ua fai lava se taugata. Ia a tau alii le $8,000 alii o le sikepu e tasi. Ke le iloa po o fea mea le na aumai le sima lea e fai ai le tatou fasikepu lea. Le iloa pe na aumai faapitoa i mauga o, a, ioe, ke le iloa po o fea le mea lea na aumai ai le agogi lea na aumai e fai ai. Aua o fasitepu nei, o lea e fai mai le pulega, I mean le aufaigaluega, o lona life span e tatau ona oo atu i le 35 tausaga o lo o mafai pea ona faaaogaina a tatou sitepu simana. Ia a fika la i, e leai e matua umi lava le taimi lea o le a faaaogaina. Ae manatua, o nei fasitepu, ia, e le gata e fetaiai ma peau o le sami, a, ia, e le gata i lena, o le oona o le sami, ia, a alu ifo i ai ma le timu, o lona uiga, e tatau ona umi se taimi e lelei ai tatou fasitepu na. Ia, a o se tasi o vaega, o lea e alu agai i ai tupe a le tatou a, a le tatou pulega nuu nei o Aukilagi. So le, e se faamolemole, a mea le faapau ifo i lalo o le tai 5,000 le sikepu e tasi. Ua fai lava si taugata tele alii o tou sikepu alii ae tasi le matafaga. E i ai le alii i Ausetalia, o lo o faapea lea ona matuai misia e si ona tinā. Ina ua maua atu mulimuli i totonu o se fale koleni, o faapea lea ona matapogia ai o ia. O le alii ia foi 33 tausaga le matua, o le tagata e body builder. Ia, sa faapea lea ona matapogia i totonu o se fale taele se i tulou, i se tasi lea o fale koleni i ina i Perth i Ausetalia. Ia, o le fale koleni e igoa o le Culture Fitness 24/7 i Wanneroo i ina i Perth i Ausetalia. O lea na matapogi ai lenei alii. Fai mai le faamatalaga, sa lagona e le alii lona le malosi. Ia, ma sa faapea lea ona agai atu ai loa laia lea i le fale taele se i tau faakei ai o ia. Ah, peitai o le mea ua tupu, na pau ai o ia ma matapogia i totonu i ina. Ua fiu lona aiga e faatali mai. O le mea lea na saili ai loa ma vaavaai atu i lana telefoni, o la ai oe i le fale koleni. Ah, ia, ma le maua mulimuli ane, ua matapogia o ia, a la e alu le paipa. Ia, manatua la o ituaiga fale koleni e 24 itula. E i ai taimi, e i ai tagata faigaluega i o, o isi taimi, e leai ni tagata faigaluega. O le mea la ua tupu, ua avatu nei si alii lea i o i le falemai. Ia, ma ua tuu i ai le masini foi lele ua i ai i le induced coma. Ia pe ua matuā ma le iloa e le tagata nei ma se tagata. Ia pe tuu i luga o le life support pe a tuu i se gagana lata mai. Ia, 2 vaiaso mulimuli ane, ona faapea lea ona maliu ia si nei alii. Faamaise le agaga o le Atua i aiga, uo ma e masani. O le tele ia o vaega ia e tau mai ia i tatou i le mataupu lenei. O le muamua, o le tagata malosi o la e koleni. Ioe. E le o le taimi muamua foi lea ua tupu ai se mea faapea. Ua i ai foi tagata o la e taaalo, ae te i lava le osi faafuasei o le mai, matapogia, ia ma maumau atu ai lava ma le soifua. O le talosaga a le tinā lea na tuuina atu foi lele i le falekoleni lea, ina ia mataituina tagata ia agai atu i le latou falekoleni, aua e le mailoa le mea e tupu. 15 itula ua pasi ma le afa o le aso. Ioe, ou te ofo foi au ia i le ola faasoaloa atoa o lea paipa. Ia, ae manatua foi la, o le isi itu o le tupe i le mataupu lea, o lea tatou te talanoa ai i le mea foi lele o le privacy law, po o le Tulafono e puipuia ai lou tagata mai le aiaiga e isi tagata. Ia, afai la o le mea lea lea na agai atu ai e faamalu le alii lea. O lona uiga, e le mafai e se isi ona alu atu, fai mai a na leo atu leoleo, kalepe i lalo le faitotoa, se mea manu, ia, e le vave maua ia se alii. Peitai, ua fai sina tuai. E fai atu lona MRI, ia, ua le toe gaioi lona faiai se i tulou. Ia, ma o lea la na tuu ai loa i luga o le life support. 2 vaiaso mulimuli ane, ia ona faia loa lea o se faaiuga pito sili ona faigata. Atonu e feagai ai pea ma nisi o tatou aiga ia nei ia faaiuga. O le faaiuga lea e faia e se aiga pe a ua matua leai lava se isi faamoemoe ma se isi mea e ono faia i se ua i ai le tulaga lea o le induced coma. O le faaiuga o le tapeina lea o le masini lea e faamanavaina ai o ia. Ia, atonu, ia e aoga mea tutupu. But, o le maimau o le soifua, ia e le mafai e tatou ona taofia. E tupu pea, ia ma e ono tupu foi i soo se tagata. O lona uiga, po o le a lou koleni malosi i fea, ia, e mafai foi ona tupu ia te oe. E mafai foi ona tupu ia te au. Te i ua tatou talanoa talanoa i se isi aso ma ou alu atu ai lava, ia ona tou faapea foi lea, oh, se faafetai. Ae malo le galue, malo le onosai. Vaai lau talanoa na e talanoa ai te i foi ua fiu tamaiti i lenei aoauli faatali mai oe. A na ua uma, na amata e tasi le ipu ki, na ua lua au ipu ki, o na ua e nofo i kalagi o le kipoti i le taimi lenei. O lona uiga na ta ifo loa ma le lua, ia e le alu loa e piki tamaiti aoga. Masalo ua e vaai i fale fomai po o taavale a le Fono ma e faapea ane, ua na o auaunaga tau soifua maloloina ma nifo matou te faia. E tele le fesoasoani e maua iā matou. Fesoasoani mo le ola manuia o le mafaufau, polokalame e taofia ai le taumafa tapaa, fesoasoani mo tinā ma pepe, fesoasoani mo faia o siaki i le falemai, fesoasoani mo sauaga i aiga, fesoasoani mo fanau ua iu mai le aoga. Mo nisi faamatalaga, taga'i ane i le upega tafailagi www.thefono.org pe valaau le 0800 Fono for You, 0800 366 648. O aafiaga o taaloga faitupe e faaletonu ai mafutaga ma aiga, o fanau, galuega, aafia ai le faasoa tau tupe ma le tele ai o le popole ma le lē mautonu. Aua e te matamuli e fesili mo se fesoasoani. O le aufaigaluega a le Mapu Maia ua i ai tomai faapitoa e fesoasoani mo oe. E leai se totogi ma e lē faailoaina nisi faatalanoaga. E talia so o se tagata e fia maua se fesoasoani mo se faatalanoaga i aafiaga o taaloga faitupe. Le Mapu Maia, telefoni 0800 21 21 22, 0800 21 21 22, mai le 8 i le taeao seia oo i le 5. O Samoa o le atunuu ua maea ona tofi. O le laau ua maea ona tatulaga e le toe tau aofagaina. O le vai foi ua malili ua maea ona saili. A o lau polokalame o le vao filifili, ua na o se toe faamanatu, ua na o se toe fagufagu i au aganuu Samoa. ma ou upu taoto ma ou upu tuu, e ala lea i alagaupu ma muagagana ma le vaogagana. Aua ne i e misia le tatou polokalame i afiafi o aso Lua taitasi i le itula e 8 i luga o le Radio Samoa. Ia manuia tele lau maimoaga ma lau faasausauga Samoa. O le AK Auto Repairs i le 68 Taro Road Mangere, latou te faia Warrant of Fitness, Basic Service, Wheel Alignment, Sui Taofi, Suspension, Cam Belt, faapea le Transmission Service o lau taavale, talia Wins Quotes ma le Afterpay. AK Auto Repairs i le 68 Taro Road Mangere, telefoni 257 1012. E, magaomia se maa faamanatu o si ou tigā la i Samoa. E sisi, le Lifestone Headstone la e fai le latou faapitoa mo maa e i lalo mai le 5000 le tau. E mafai foi ona lafo i Samoa. Vili le 600 1859 po o le website o le lifestone.co.nz. Faailoa i le Lifestone Headstone o le Radio Samoa na e maua ai lenei faasalalauga ona lafo lea o le maa faamanatu i Samoa e aunoa ma se totogi. Lifestone Headstone, le auaunaga a le Pasefika. 1593 Amo Radio Samoa. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Ou te fiafia foi e faatalofa ia te oe i lenei foi aso i le alofa o le Atua mai le tatou polokalame o le Areto le Ola. Malo le soifua manuia te oe o mafai ona faafofoga ma maimoa mai. O le Luka e 22 o le fuaiupu e 32 e i ai le fetalaiga a Iesu na fai ia Peteru e faapea, A ua ou faatoga mo oe Peteru, ina ne i mavae lou faatuatua, a o oe foi, pe a liua mai oe, ona e faamalosi lea i ou uso. A o le upu mo oe i le aso lenei ua ou faaautuina faapea, faamalosiau i se tasi, ae le o le faamasino. E lua ia ituaiga tagata o lo o i ai i le lalolagi lenei, mafai ona faatulagaina faapea, o le faamasino ma le faamalosiau. You know, o le faamasino e nofo i le fale faamasino. Ae o tagata foi ia faamalosiau e taua o cheerleaders. Cheerleaders ae alu i te matamata i taaloga foi ia tagata Amerika i lakapi. E i ai lava teine foi ia laina mai autafa. O latou galuega e fai, o le tapuai, tapuai faamalosi, faamalosiau, faalototele, ae le mafai, tusa pe sese se taalo a se isi i totonu o le au, e le mafai ona faamasino, tasi lava le latou mea e fai, o le faamalosiau, tapuai ina ia maua le malosi e faaauau ai le taaloga. So e lua la ituaiga tagata faapena o lo o i ai i le lalolagi, o le tagata faamasino, o lana galuega o le faamasino, o le vailiili pe i ai ni mea ua soliina e le tagata, po o ni ai ni tulafono, vailiili pe i ai ni mea sese ua faia e le tagata, a maua o le iuga faasala. Ia, a o le tagata la lea cheerleaders, e leai ma se lagona faapena o i ai, pe sese le tagata, tasi lava lana mea e fai, o le puga i luga ma osooso ma valaau i totonu, faamalosi, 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 o le faamalosi lava lana mea e fai. So, o le fesili foi la lea mo oe, auā e lua ituaiga tagata o lo o i le lalolagi, o le faamasino ma le tagata faamalosiau. A o le fesili la mo oe, o le a le ituaiga tagata o i ai oe? O oe o se faamasino po o oe o se tagata faamalosiau? I lau ina ua silafia e Iesu e paʻū Peteru, lea sa fai le tatou mataupu foi i le isi aso. Fai Iesu ia Peteru, Peteru, ou te faatoga mo oe ne i mavae lou faatuatua. Ae fai mai le tala a Iesu, fai mai, afai e liua mai oe, na silafia e Iesu e vaivai nei Peteru, ae toe foi mai, e toe malosi Peteru, ua le na faafiki Peteru iā Iesu ma faanoanoa, ae na toe foi mai i le taimi mulimuli. Fai mai la le tala a Iesu, Peteru, afai e ke liua mai oe, ma e toe foi mai, manatua, ia e faamalosi i ou uso. E le i fai mai le tala a Iesu ia Peteru, Peteru, a e malosi mai, tago e faamasino ma faasala o uso vaivai. E leai. Fai mai Iesu, a e malosi mai Peteru, tago e faamalosi i ou uso. So, o le upu la mo oe i le aso lenei, vaai oe po o le a le ituaiga tagata na i ai oe ma lou olaga. Po o oe o se tagata ua saoasaoa lau faamasino, po o oe o se tagata o e agalelei ma fesoasoani faamalosiau i se tagata vaivai. O le upu mo oe i le aso lenei, ke iloa le galuega a le Agaga Paia lea e fai, o le fesoasoani faamalosiau. E le sau le Agaga Paia, sau na o le vaavaaiga i masesei tatou te faia, a o lana galuega fai mai, Iesu ou te alu i le lagi, ae auina mai le Agaga Paia, e sau e fesoasoani. Fesoasoani faapefea? Aua foi la a tatou sese ma vaivai, e le faamasino i tatou e le Agaga o le Atua, a o lana mea e fai, e sau i o tatou autafa, faamalosi ia te i tatou. So o le upu mo oe i le aso lenei, vaai se isi e te faamalosi i ai, ae aua e te faamasinoina i lenei aso. Le Atua, faafetai lava, faafetai ua e aoao i matou e sili lo matou galala, fai i matou ma faamalosiau, ae le o le faamasinoina tagata vaivai. Viia oe Iesu. Amen. Tangitu i ai nei le agaga, toe fia tepa i le mafutaga, o e pele i le loto lenei ua valavala. Ma manatu i faigata, ona o le galuega, ui i lea o loo i ai le taui ua saunia. Faamalosi pea, faamalosi pea, o le ola e faavavau lo taui lea. Lota te i taliga lologo, ina ua tu mai le tootoo, o le amu le foaga o le finagalo lea o le fono. Na uluui ai se aea, ua fai ai i tafaapea, tamafanau moni ua e lafoai ma faatafea. Faamalosi pea, faamalosi pea, o le ola e faavavau lo taui lea. Tapeneko fesiitai solo, se salevi e toa le loto, a o Isaraelu ua. tatalo i aso fai soo. Lenei ua faailoa mai le tali, tagata uma ina ia fealofani, tumutumuga o mea uma o Iesu le ala i le lagi. Faamalosi pea, faamalosi pea, o le ola e faavavau lo tauilea. Faamalosi pea, faamalosi pea, o le ola e faavavau lo tauilea. Siufofoga malie na o Sullivan Taku Raine Malapese ua faaigoaina faamalosi pea ina ua toe 16 minute ona tala o le itula e 2. Tauluga atu ai le faamalosiau mo i tatou lenei aoauli le polokalame o le Areto le Ola. Faamatai atu le susuga le faifeau ia Kalepo a Lafaele Kopa ea mo le upu folafola mo i tatou. Ia ua foi se faamanatu i lenei vaega o le aoauli ina ua ou toe vaaia foi le sulu mai o le la i lenei taimi o le aso. Ia, o uiga na o le tau. Ia, e pei ona feagai ai ma i tatou i lenei lava aso lua, le aso 17 o le masina o Setema. A tala itula e 2 ona auala atu lea o se foi faaopoopoga o tala i Vaifanua, ia, ma tala i taaloga e pei ona fofogaina atu le susuga ia Seuli Umalau Leifi i le tao le tasi i le aoauli nei. Radio Samoa. A o lea ua taunuu mai nisi lea o tatou faasilasilaga e pei ona masani ai aua lava le logopuialii o lo outou paia ma lo outou mamalu foi i nisi o faamoemoe mafutaga o ekalesia, nuu ma afioaga. O le tatou faaaliga muamua mai le Team No Excuse Zumba. Talofa Samoa, manatua le tatou Zumba a le Team No Excuse i Aso Tofi e pei ona masani ai le OMAC po le Otara Music Art Centre i le taulaga faatau i Otara i le afa o le 6 i le afiafi. E leai se totogi o lenei Zumba, susu mai tatou fiafia ma faamalosi tino faatasi aua le soifua maloloina. E maua le tatou Team No Excuse i le tuatusi o le 6 400 Aleander Crescent i Otara. O le tusi o le vaofilifili ma le tusi o le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lomiga o le vaofilifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga, maliu, o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, o sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia, ma le tele o le gagana o faaaloaloga. E na o le $70 le tau. Na o le Ofisa o le Radio Samoa i le 3436 Hopewell Avenue i Manukau e maua atu ai sau lomiga. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 262 1593, 262 1593 auā ia sau tusi. E faigofie foi ona e agai i luga o le upega tafailagi o le Shop Radio Samoa .co.nz e fai mai ai sau oka shop radiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka faafetai. Faasilasila mai le afioaga o Magiagi. E toe faasilasila atu ma le agaga faaaloalo i alo ma tama fanau a le afioaga o Magiagi o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila nei. O le a toe faia le tatou feiloaiga i le aso 22 o Setema, o le aso sa lea i le itula e 5 i le afiafi, e toe talanoaina ai ma faamautu tapenaga mo le faamoemoe ua tonu e faataunuuina i le aso 28 o Setema 2024. E faia le feiloaiga i le tuatusi o le 8 Aua Street i Otahuhu i le Otahuhu Rugby Club Hall. E taua tele lou auai mai i lenei feiloaiga ae mo nisi faamatalaga, faafesootai mai numera o le 021 266 3200, 021 266 3200, po o le 021 287 0202, 021 287 0202. Ma le faaaloalo lava, faafetai. O le faaaliga mai le mafutaga Savaii Naea Pesefea Manaia le Lua Aiga Fealofani. I le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai i suli uma o le mafutaga Savaii Naea Pesefea Manaia le Lua Aiga Fealofani i Satuiatua i Savaii, mo suli uma o lo o aumau i so o se itu o Aotearoa nei. O le a faia le tatou mafutaga i le aso 21 o Setema i le tuatusi o le 3A Wairere Avenue i Mount Albert mo le Senior Citizens Hall i le afa tonu o le 12 i le aoauli, ia po o le afa o le 12 ma ai. Manatua mai lau lafoga masani ai tatou feiloai ai i lea aso atofaina. Faafetai o lo o sainia e le Taitaifono ma le Laulau. Suafa Tagitagiapua Laoai Leoo i Salesatele i Falealili. Afioaga e aofia ai o Lufilufi, Fasitoo-uta, Sapoe, Matatufu ma Lotofaga. E tia ia i Lagitapu ou paia ma mamalu Samoa aua e tumau pea e faavavau. Ae faasino tonu lenei faaaliga i suli ma feoi tau i le suafa Tagitagiapua i Salesatele i Falealili, o lo o alaala ma papaaao i Aukilani nei ma so o se nofoaga. E talo atu ma le faaaloalo lava e fia maua se tatou mafutaga i le Aso Toonai nei aso 21 o le masina o Setema i le itula e 5 i le afiafi e faia i le tuatusi o le 5A Cape Road i Magele. O le a manino ma malamalama atili i le auga ma le faamoemoe o lenei feiloaiga. Mo nisi faamatalaga, faafesootai le 021 1388 592, 021 1388 592, po o le 09 214 9671, 09 214 9671 mo Tagitagiapua. Faafetai o lo o sainia e Savea Mataafa, Tagitagiapua Faafetai ma Tagitagiapua Faafou. Faaaliga mai le itumalo Lefaga ma Faleaseela. E valaau atu ma le faaaloalo tele i le paia ma le mamalu o le tatou itumalo i ona itu tetele. O le a faia le tatou feiloaiga i le Aso Toonai nei i le itula e 10 i le taeao i le faleaiga o Pinati o Tahuhu. E i ai se mataupu taua lava e fia feiloai ai le tatou itumalo. E moomia lo outou auvaa potopoto, suafa ia o le tatou komiti mai pitofanua o le tatou itumalo. Mo nisi faamatalaga faafesootai, ia le 021 026 77094, 021 026 77094. Faafetai o lo o sainia lenei faasilasilaga e Finau Mose a Moe Maauga 15. Toe alu atu tasi vaega ia o lo o i le tatou faaaliga lea. Faafetai o lo o sainia lenei faasilasilaga e Finau Mose Moe Maauga 15, a lea itiiti malu Tusani, ma lae silia tu aupepe, ia, ma vaivai ma le malo o le aupepe. Ma le tatou faasilasilaga mulimuli, Musika Moana. Aua ne i galo le tauvaga aufaipese a le Pasefika a le Musika Moana i le Aso Toonai nei i le Dew Drop Centre i Manukau. O lo o maua pea le avanoa e faatau ai sau ticket i luga o le upega tafailagi o le Event Finder faapea ticket e faatau i le faitotoa i le Aso Toonai nei. Amata le tauvaga i le 12 i le aoauli agai i le 4 i le afiafi. Tatala faitotoa mai le afa o le 11 i le taeao. Susu mai, aumai lou aiga, uo ma e masani, e maimoa i le matagofie o tapenaga a aufaipese eseese o le Pasefika. Mo nisi faamatalaga, agai sao ma e tagai ane i le upega tafailagi o le musikamoana.com. O nisi lea o tatou faaaliga lea ua taunuu mai i lenei vaega o le aso i le tautua ma le auaunaga nei a le Radio Samoa 1593 Amo. Ioe, ia faamalulu atu foi pe afai ua i ai se gagana, ia, ua le talafeauga i le faaleoina o suafa, ia, o nuu ma afioaga e pei ona i ai a tatou faasilasilaga ua taunuu mai i le Ofisa o le Radio Samoa. O le talosaga e tuuina atu pea, a tusi mai lau faasilasilaga, tuu i ai ma tatou koma, tuu i ai ma tatou faamamafa, ia o mea uma na e faafaigofie ai ia le tatou galuega fai faatasi. O lea ua toe ono ma le afa minute ona tale o le itula e 2, tale 2, tala i Vaifanua. Please allow extra time if you're heading to Auckland Airport. Things might have changed since you were last here. We're making some temporary changes to the roading network from the 19th to the 22nd of September. Please plan ahead. Find out more at aucklandairport.co.nz. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu, o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale. Aua ne i e misia le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu o vaiaso taitasi, 10 e tea ai le 4. O le A1A Tree Care Limited latou te faia auaunaga nei, teu, faamama, faagata, pe aveesea ni laau ma pogati mai lou fanua. E mafai foi ona latou teuina lau togalaau ma toe toto. Ua silia ma le 10 tausaga o lana tautua. Valaau loa le A1A Tree Care Limited i le 021 102 o 360. 021 102 o 360. O e fuafua e faatau ese lou fale, e te manao i se tagata e faalogo iā oe, tautua mo oe, ma malamalama i lau gagana. Valaau mai loa Lemalu Mafatau Bob Lemalu i le 022 360 5297, 022 360 5297. Lou soifua maloloina o lo o i ou lava aao. Polokalame fou tali soifua maloloina o le a amatalia i le aso 4 o Me i le 8 i le afiafi seia paia le itula e 9 i le po. Auina atu ia te oe faaaloaloga masani a le Pediatric Doctors ma le Pediatric Community Trust faatasi ai ma le Radio Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Sala. Talofa Fonomua, ia faamalo atu le tapuaiga a le atunuu i lenei foi aoauli o tala mo le Leitio Samoa. Tala tumua, matauina i le lipoti le ola maloloina o tamaiti faaau muamua e lima e moomia le vave faia i ai o se gaoioiga. Pasia e le Maota o Sui o le Malo o Amerika le Tulafono Tau Faaofi i fuafuaga a le Peresetene i le Pasefika. Taaloga faamaonia le All Blacks e faatasi atu Sa'u a Tuipulotu i le Au Sini. Faafofoga mai ia, faalauteleina o nei tala. O le lipoti fou i le ola maloloina ma le ola manuia o tamaiti Niu Sila ua faailoa ai, o tamaiti e nonofo i nofoaga e maualalo tamaoaiga maua, e toatele atu i latou e aafia i faafitauli autu e lima o le ola maloloina. O se tasi o ki autū sa maua i le lipoti a le Cure Cancer 2023 State of Child Health Report ua faailoa ai, o tamaiti Pasefika e 415 taimi e foliga mai e tele atu ai ona taofia i falemai i le rheumatic fever. Ae o tamaiti Māori e 46 e tele atu ai taimi e foliga mai e taofia ai pe a faatusatusa i tamaiti papalagi. Taua le lipoti o mea moni e mafua ai le faafitauli e pei o le matitiva o tamaiti, utiuti o le saofia i tautua mo le ola maloloina, le lava faatupenga mo suesuega i faamai e aafia ai tamaiti laiti, fale leaga e nonofo ai, vaega uma ua fai masao i le tulaga le gatusa e i ai le ola maloloina i Niu Sila. Sa au iliiliina ai foi le lipoti e faapea, o taofiga i falemai e maualuga tele se tulaga e le taliaina mo vaega e lima e faamuamua e aofia ai ma'i e aafia ai māmā, rheumatic fever, ma'i fatu, aafiaga o le pau o le tino, ma'i nifo, ma aafiaga o mafaufau. O nei aafiaga sa filifilia tolu ai le tele o le tau e faaalu ai i faatinoga o soifua maloloina, le matautia o faamai mo tamaiti taitoatasi, ma aafiaga umi e i ai i le lumanai o le ola maloloina o tamaiti. Taua le lipoti o faamuamua autupe le sili nei o ola maloloina o tamaiti e moomia le vave faia i ai o se fofo. Sa logo ai e le Ofisa Sili o le Polokalame o le Togafitia o Tamaiti le Cure Kids, Francis Sauta i le polokalame a le Vaeaina a le Televise Niu Sila. E matuai tuga tele le iuga o le lipoti ma le taofia i falemai i ni mai e mafai ona vaoia. Faaalia Sauta o nei faamai sa faateteleina i le silia ma le 20 tausaga ua mavae. E aofia ai le 44% o le faatupulaia o tamaiti e taofia i falemai mai e aafia ai māmā mo tamaiti i lalo o le tasi i tausaga na matutua. Ua faaalia le pulenuu o Aukilani Wayne Brown o le suia o sitepu i le matafaga o Milford Beach i le tau e $263,000, o se ituaiga o tupe faaalu nei a le Fono Faatonu o le Taulaga e le toe faaluaina. Ma o se tauvalea, ma e le o oooo ai le avea'i lelei, vave ma taugofie e pei ona ia taumafai ai e usitaia le Fono Faatonu talu mai ona avea ma pulenuu e pei ona ia logo ai i le Herald. Ae o lo o puipuia e Ofisa o le Fono Faatonu lea vaegatupe sa faaalu i nei sitepu i lo latou faaalia. O le suia o nei sitepu e aofia ai fuafuaga tusitusia faainisinia o le galuega, maliega faaletulafono po o le consent, galuega labour, puleaina ma mataituina, ia ma le mautinoa o le lelei i le taimi o fausia ai. Ae peitai, e le o faatalitonuina ai ia Brown e pei ona ia faaalia, e le toe tupu mai lea mea, ma ua ia faatonuina le Ofisa Sili e tatau lava ona fuafuaina ia le tau ua fuafua e faaalu i le foia o le faafitauli ae le faia se galuega. O le taumafaiga mulimuli e le tapuaiga molimau a Ieova e sola ese ma le suesuega i sauaga o tausiga a le Malo ma Ekalesia ua teena e le Faamasinoga Aoao. O le tapuaiga kerisiano o le molimau a Ieova sa faaauau ona latou tapaina le faasee ese mai o a le faaese mai o i latou i nei suesuega a le Malo a le Royal Commission ma teena lava. Sa finau lea tapuaiga e sa le i ai ni tamaiti i ana tausiga, o le mea lea e i fafo mai ma le suesuega i sauaga i tausiga. Sa amataina le gaoioiga a le Faamasinoga ina ua maea le tolu o tausaga o feteenaiga faaletulafono i fafo mai ma le Faamasinoga e alofia ai le vailili na faalauaitele. Ae sa teena e le Faamasinoga o Apili le finauga a le tapuaiga ia Aperila, ma latou tapa ai se apili e tuuina atu i le Faamasinoga Aoao. Ae o le Aso Faraile talu ai sa faamatuuina ai le faaiuga e pei ona teena ai e le Faamasinoga Aoao i le faaalia e ioe i le faaiuga a le Faamasinoga o Apili. Sa teena foi se finauga e faapea e sese le faatinoga a le Faamasinoga. O le lipoti mulimuli a le Komisi Suesue lea e aofia ai le 74 itulau o suesuega i le molimau o Ieova, o lo o faamau ai sa i ai tamaiti, ae po o tagata e faigofie ona aafia i le. i le latou tausiga, ma o lo o i ai foi molimau tauleleia o sauaga sa latou faia. Ua pasia e le Maota o Sui o le Malo o Amerika ia le Tulafono Tau Faaofi o le a moomia ai Peresetene o Amerika e atinae fuafuaga faataoto faapaaga ma le Pasefika. O lea Tulafono Tau Faaofi, afai ae iu ane ina pasia e avea ma Tulafono, o lona uiga o le Peresetene i le galulue ai ma Failautusi a le Setete i le tatau ai ona atinae ma ioe i komiti talafeagai faakonekelesi se fuafuaga faataoto ua faaigoaina o le fuafuaga mo faiga paaga ma le Pasefika ia po o le Strategy for Pacific Partnership. O lo o taua ai, o lea tulaga e tatau ona tupu mai ae le i oo i le aso muamua o Ianuari o le tausaga e 2026, ona toe fai ai lea ae le i oo i le aso muamua o Ianuari 2030. O lea Tulafono Tau Faaofi ua taua ai ia fuafuaga e aofia ai sini autu o feutagaiga mo Amerika e faia i le itulagi i le Pasefika, ma le fuafuaga e faailoa ai faamatau e fetaiai ma le itulagi e aofia ai ma faalavelave faalenatura. Ia tatou taaloga o le loka ia Sa'u Patrick Tuipulotu ua auai atu nei i le All Blacks i Sini Ausetalia a o lumanai le taaloga faitaulia muamua ma le Wallabies mo le ipu a le Bledisloe Cup i le faaiuga o le vaiaso nei ina ua manuia le toe taliu i le au Aukilani i le taaloga i le Aso Sa i le taamolosaga a le NPC. E 60 minute sa taalo ai Tuipulotu e pei ona sikoa ai le taaloga sa faasaoina mai ai le manumalo ia Northland 24 17. E oo mai lava i le taimi nei e le i toe taalo le kapiteni o le Blues i le taamilosaga faava o Malo o le Rugby Championship talu mai ona aafia le maso o lona vae toleniga a o lumanai i le taaloga muamua ma Argentina. Na faamaonia ai e le All Blacks e Tuipulotu ua taunuu atu nei, a pe sa taunuu atu i le aso ananafi e faatasi ai ma le au. O le All Blacks sa faamoemoe i tama e le o tele se malamalama i le tulaga loka e pei ona i ai Tupou Vaa'i, Josh Lord ma Sam Derry, a o faia togafitiga i le vae o Tuipulotu. Ae o le taimi nei ua faaalia e le faiaoga lagolago o le All Blacks Jason Ryan, e i ai mea lelei ua maua e lana au e ui lava i faiaina e lua talu ai nei i le Springboks Afrika e Saute. Ua taunuu nei le au sili mo le taaloga faitaulia muamua i le ipu o le Bledisloe Cup i le Aso Toonai, ina ua maea le vaiaso sa faaalia ai e Ryan. Sa latou matuai tilotilo ai ma le totoa ia i latou lava. Sa ia faaalia ai sa latou tilotilo ma le totoa i vaega e mafai ona faaleleia i le latou tāalo ae faapea ma vaega sa maua mai ai le lelei i lea taaloga mai i faiaina e lua ia Afrika e Saute. Faaalia e Ryan o ni taaloga tetele faasaga i le siampini o le lalolagi ma e sa latou aoaoina mai ai le eseesega o le li'oli'o o ni fetaomi o le mamafa o mafaufau i taaloga. Ma e ui lava i le sosoo o taamilosaga e lua i le ipu o le lalolagi o manumalo ai le Springboks, ae ua tilotilo i ai nei faiaina e lua o se itu lelei mo le peuli. Pe a tilotilo i ai o ni luitau tetele lea, aemaise ai i se siosiomiaga fefeu tele lea i Afrika i Saute, lea e faigata tele ai ona manumalo ai. Ae ui lea ua tautino e Ryan, ua tilotilo i ai le All Blacks o se malaga o ni avanoa sa misi. O le sui muamua o le kalapu lika le Warriors a New Zealand, Chester Vaga, e foliga mai e sainia sana feagaiga ma le kalapu o le Manly Sea Eagles mo le tausaga fou, ina ua faamaeaina lana taleni taalo i le malae o le Mount Smart Stadium i Aukilani lea i le masina ua mavae. Tevaga e 29 tausaga e 138 taaloga ua taalo ai mo le Warriors talu mai lana taaloga muamua o le NRL i le 2006, ma avea ai ma tama faapitoa ina te faia se suiga i le taaalo a le au mai le nofoa o le au faaleoleo. O le tausaga nei e 19 taaloga sa taalo ai mo le Warriors ma logoina i ai e le pulega o le a le toe faaopoopoina le latou feagaiga. Ae ua le iputia nei le lomiga a le The Daily Telegraph ua ioe a Tevaga mo le feagaiga e tasi o le tausaga ma le Manly. A faaalia e Tevaga i le vaega o tala a le NZME, ina ua faia le latou talanoaga ma le Warriors sa avea ma se fualaau sa faigata tele ona folo ia le tala i le faamutalia lea o le latou feagaiga. Auā sa i ai lava le manatu o ia o se tama e tasi lava le au e taalo ai. O nai faigata tele ia te ia le taalo i se isi kalapu, ae ui lea, o le tulaga lava lena e i ai faiga faapisinisi. Sa talanoa faalauaitele le uiga a le kala, le uigi a le kalapu lita le Cronulla Sharks i Ausetalia Ronaldo Mutalo i le vevesi i le tulaga e mafai ona taalo i le taamilosaga fasitete a Ausetalia le State of Origin, lea sa lafoia ai se ataata i lana taleni taalo e auai ai i lea taamilosaga. I le 2021 sa filifilia ai Mulitalo i le avea ai ma se taimi muamua e taalo ai i lea taamilosaga mo le au lakapia le Queensland Maroons i le taaloga fasitete lona lua. O le taimi lea o 21 ona tausaga, e pei ona faanatinati ona auina atu ai le tolauapiga a le au e suitulaga i ai, a suitulaga ai ia Xavier Coaches. Ae o aso e sauni atu i le taaloga, sa faatoaia i loa se faitoga aloaia a le lakapi liki a le New South Wales e uiga i le aofia ai o mulitalo i le au a Queensland, ma fesiligia ai se faatanaga e mafai ona fai ma sui o le Estate. O mulitalo sa ola ni Aukilani Saute ae le i faasee atu ma lona aiga i Queensland i sufa o le tausaga. I lalo o Tulafono o i ai nei e mafai ona taalo se tasi i nei Setete i lea taavalosaga. E tatau ona nofo ai ae le i atoa le 13 o tausaga o le matua i so o se Setete o nei Setete. Pe afai lea e le i fanau ai, ae po o sona tama sa taalo i le taamalosaga faa-Setete. I le maea ai o le suesuega sa le faatagaina ai loa Mulitalo e taalo ai i taaloga e lua o le taamalosaga faa-Setete. Ae peitai, o ia sa filifilia i lau talavou o Queensland Maroons, se tulaga sa i ai lona manatu ua qualify ai o le taalo mo le autele. Talanoa ai le polokalame le Marley and Me i le Televise 9 a Australia i le aso ananafi sa faasoa ai e Mulitalo lona toe tilotilo i le vevesi. A ia faaalia ai e oo mai lava le taimi nei o lo o fai lava ma ula atu tama o lana kalapu ia te ia. Ae o se mea lelei, aua e tatau lava ona e ata i lea vevesi. Ma ia taua ai e ui lava i le taalo, ae o lo o i ai lava lona ofu lakapi Kuiniselani, ma o sina talaaga lenā o le mea sa tupa mai o lona tautau pea i lana pusa tū. Talu mai lea vevesi, e faavalu ona taalo mulitalo mo le Kiwis a Niu Sila. Ia, tala na o lenei aso, manuia le so, agalelei le isi le isi, ia ma ia i ai pea le agaga alofa i tagata uma. Soifua ia. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. E faatalofa atu o lau tala lenei o le tau mo le so ma le aso a taeao. Uiga le tau mo le so, e toulu nai timu faasolo ina mamafa i le taeao, e i ai nai fai titilima e ono agi malosi mai savili. E agi mai matagi mai le itu saute i sisifo o le atunuu, ma e tō faatautau savili agai atu i le aoauli. O le vevela faamauina e 13 tikeri, ma le malulu e 7 tikeri. O le agoto ifo le la i le 14 minute e tea ai le itula e 6 i le afiafi a nanei. Mo le aso a taeao e matele ina lagi lelei le tau se'i vagana ai nai timu toulu le taeao, e agi malie mai savili mai saute sisifo o le atunuu faasolo atu i le afiafi. O le vevela faamauina o le a i ai 15 tikeri lona malosi, ma le malulu e 10 tikeri. O le a oso ae le la i le toe 45 minute le itula e 7, ma e goto ifo le 15 minute tea i le itula e 6 i le afiafi a taeao. O lau tala lenā le tau mo le so ma le aso a taeao. 1593 Amo. E tasi o le alofa ma te momoi A o le onga totonu lou fatu Ua na o oe O lou manogi o te mana mai nei aso uma A o foliga e tumau mai pea i ou luma A o lea ua e tuu au O ia ue ua tuia lou fatu Ua ou le mautinoa Lou alofa lena ua e iloa E tasi ae afe Oe o le auro lau taimane Lau pele so'u sese ia lafo ane. Ua e alu ma velo ma faufau Lagona e ou tino anei a faavavau Ua sau tualasi o mafaufauga Lau pele anei ano o la pologa A o lea ua e tuu au O ia ue ua tuia lou fatu. Ua ou le mautinoa lou alofa lena ua e iloa. E tasi ae afe o oe o le auro lau taimane lau pele so'u sese ia lafo ane. Faamoemoega tau faataupou La e manogi o le alofa aso i lou ola. Te uumau i oʻu lima ma sapasapai Se pese malie e usu e fiafia ai. A o lea ua e tuu au O ia ue atu ia lou fatu Ua ou le mautinoa lou alofa lena ua e iloa. E tasi ae afe o oe o le auro lau taimane lau pele so'u sese ia lafo ane. Sulu o lau foe faatofaina oe Ua iu mea uma ua tini lona taunoga. O ani alofa o totoe i lou loto Ua le toe aoga ua pulele atua poto. Aua o lea ua e tuu au O ia ue atu ia lou fatu Ua ou le mautinoa lou alofa lena ua e iloa. E tasi ae afe o oe o le auro lau taimane lau pele so'u sese ia lafo ane. Sufagamalie o le susuga ia King Faipopo i lenei vaega o le aoauli ma le pese fai mai e tasi ae afe. Ioe, one in a thousand. Ia sa faapea e afo o le tala foi lele e tasi i le miliona po o le faaupuga faa-Peretania one in a million. Mo le atu le agaga faafetai le susuga ia Seuliu Malauleifi mo a tatou tala, ia e pei o le toe faafofoga atu i ai i le itula e 2 i le aoauli lenei. Faatalofa atu ai ia Faitoaga Falepouvave o le mafuta mai lenei aoauli Tara Savaii Naea, Amanda Tualogo, e lagata foi lea faamalo atu ai ia Selina Siosi, malo le fai o le faiva, malo le galue. O le itula e 3, ia, ona tatou asiasi atu ai lea i le faletua ia Miriama Alala Tuapomari mo a tatou tala i Vaifanua. Se taimi e le o toe mamao, ia, ona faatasi mai foi lea o se tasi o tamalii o le atunuu. E le o toe po se lilo foi i le tulaga e pei ona i ai ana fatufatuga. Fatuga vave, fatuga feoloolo ma ana fatuga e faamoe lelei ai lava tatou. Ia, pe a e mapu atu i galuega, tiute, ia, ma faiva alofilima o lea aso ma lea foi aso. Ae ua faaalia se lagona faagaulemalie, o le asosi lea o a foi, o pisinisi i ina i Otara, ia i latou o lea e fai a latou stalls, ia po o i latou lea e faatauina nisi oloa i luma ane o latou faleoloa i ina i Otara. Na saunoa ia le a foi, Taitaifono ia Amit Nashal, o lea na ia taua mai ai, fai mai, tele le afaina o i latou e ana pisinisi ia, ona o i latou o lea e faatauina oloa e pei ona i ai mea nei o keke puaa, ia ma isi oloa i luma ane o a latou pisinisi. Fai mai lana faamatalaga, o le tele o pisinisi nei i Otara, o lo o faapea lea ona totogiina business rates, ia po o rates foi ia tau pisinisi. Ia, o le totogiina lena o le faaaogaina o fale, ia e le gata foi i lea, ona e alu atu ai foi ma le vai, ia ma le pili o le eletise. O se tasi o tama lea e sau i luga o le tusitusiga nei a lea foi, a le Radio New Zealand, o le tamā e suafa ia Simona Lautasi. Ia, afai ona e teinai o tara lenei aoauli e tau atu tama ia Simona nei faatau ana kekepoa. Faamalo atu ia Simona. Simona, malo le onosai. Fai mai le tama ia Simona, o ia, o lea e galue ina ia maua se tupe e faapea lea ona fesoasoani ai longa ai lona aiga i nei i Niu Sila, ae faapea foi Samoa. Peitai i le faagaulemalie lea o le Taitaifono lea o le Business Association i ina i Otara, o lea ua auina atu ai i le aso ia le latou tusi i le local board a Otara Papatoetoe ina ia fai i ai se faaiuga iā i latou ia o lo o faatauina oloa e pei ona i ai ma keke puaa i luma ane o pisinisi ma faleoloa i ina i Otara. Peitai, o lo o lagolagoina ia galuega o lo o faia e nei foi tamalii e se tasi o sui o le local board, ia po o le Taitaifono lea o le local board a Otara Papatoetoe, le susuga ia Apulu Reece Autagavaia. Fai mai le finagalo o Apulu, e, o la e mananao ia le local board ina ia mafai lea ona faatagaina faaletulafono ia pisinisi foi a nei tagata o lo o faatino i luma ane o faleoloa ma pisinisi i le taulaga faatau i Otara, ina ia maua ai le seleni e fesoasoani lea i o latou aiga i le tausiga, ia faapea foi ma nisi o fuafuaga. Ia, fai mai le saunoaga a le Susuga ia Apulu, o nisi o tagata i totonu o Otara, ia o lo o matuā faigata lava i le taimi lenei le tausaili lea o le seleni e tausia ai o latou aiga. Ia, e le gata foi i lea, ia, o le tulaga foi e pei ona i ai nisi o soligatulafono o lo o tatou matauina lea i lea aso ma lea foi aso. E sili atu la le lagolagoina e le Local Board o i latou o lea e tutū i luga ma o e saili seleni e ala lea i le faatauina o oloa e pei ona i ai le faatauina o keke puaa i ina i Otara. Ia, ma sa faapea foi lea ona faaalia le fesoasoani i ai a se tasi foi o tamalii o le atunuu, le afioga ia Leauanae Sabrina Fale, o ia o le faatonu sili lea o le kamupani o le Blue Spur Consulting Limited, o lo o galulue faatasi ma i latou ia e faatauina oloa i autafane o pisinisi i ina i Otara, ina ia mafai lea ona maua se fesoasoani e fai ai le laisene. Ia o ina foi la lea ua ou iloa atu ai nei, a, e moomia lou laisene, ia o le mea e tau o le food license e faatauina ai au oloa. E le gata i lea, e tatau foi ona maua sau pemita e faatagaina ai oe faaletulafono e faatauina ai au oloa na i autafa o le auala. A, o lona uiga, e i ai le tulafono a le council e mafai ai ia ona aveesea le tagata mai luma o nofoaga ia pe afai e le o usitaia ia tulafono. Ia, ia ka iloa ia te oe ia ma sou finagalo. A, ae ia te au lava ia. O le mea muamua, faamalo atu ia i latou ia e o e galulue ma saili seleni e tausi ai o latou aiga. E le o se mea faigofie le olaga o tatou i totonu o Niu Sila ma le tele o atunuu o le lalolagi i lenei foi vaitau. Ae malo le onosai, malo le taumafai. E saili lava i ou lima le seleni e tausi ai oe ma lou aiga. Lua, e tatau ia i tatou uma lava ia e faatauina oloa ia i luma ane o pisinisi, ona saili i le Tulafono. A, e muamua laisene ai lau pisinisi, ona o lena, o e ona e te i luma ane o le isi pisinisi. Fai mai la le molimau a le Taitaifono o le asosi lea a pisinisi o Taro, ua tau le o atu ai ma tagata foi e masani ona afea nisi o pisinisi e pei ona masani ai. Ia, ma le vaega lona tolu, e tatau ona fai lau pemita e faataga ai oe e faatau ai au oloa i autafa lea o le auala. E le o taua mai i le tatou lipoti i lenei vaega o le aoauli, ia po o toafia tagata o lo o latou afoai, o lo o latou umia ia laisene ia e faatau ai oloa, lua, pe toafia tagata o lea e i ai a latou pemita e faatau ai nei oloa i autafa o le auala. E pei ona ou fai atu i le aso, a, o lo o tuuina atu ia le petition a le asosi lea o le aufaipisinisi o Tara i i le taulaga faatau, latou te teena ai ia laisene mo i latou lea e le o totogiina ia rates i ina i le taulaga faatau i Ōtara. Ia, e aoga mea e tutupu. O le aso lea e avatu ai le latou petition na i le vaega lea ua taua o le BID. Ioe, po o le Akademi si au koe tilotilo kasi atu lava i luga i e fai lava si tele o le tatou mea lea ou te tau vaai atu i ai. Ah, Business Improvement District i ina i Otara. Ia, ona faatali ai lea po o le a se tali mai. Ah, e lelei lava le fesili, e lelei foi le malamalama i mea o lo o tutupu, mea o le a tutupu, ma nisi o vaega e ono tulai mai. E le gata i totonu o lou pitonuu, ia a o totonu foi o lenei atunuu o lo o e nopia i ai. Ah, faamalo atu ia Ola Maleta ma le aiga o le mafuta mai i nā i Sini. Ia o le faamalo ia Aunty Teme Fiti, Aunty Tapu Salanoa, Faatupu Afoa, ia masalo i nā i Manurewa le mafuta mai e lenei vaega o le aoauli. Ah, ola, o mākou i nei i Aotearoa, ioe, e faatalofa lava i luga o le seleni. E seasea toe faatalofa fua se isi. Ah, o le mea foi lena o le talanoa umi, e le ua talanoa foi lava matou i luga o le seleni. Aua e te alu mamao, se taimi o le toe mamao, faatasi mai se tasi o tamalii, ia aua foi le tatou faatalanoaga e pei ona masani ai i aoauli faapenei. A uma loa ona piki tamaiti aoga i le Aso Lua ma le Aso Lulu o vaiaso taitasi, ona kī mai loa lea o lau leitio, Facebook po o le YouTube a le Radio Samoa i le afa o le 3 i le polokalame o le Tulituli Matagau. E aoao ai fanau i le gagana Samoa. Aua ne i misia e le fanau le polokalame o le Tulituli Matagau ma le faletua ia Natasha o le Saasia i Aso Lua ma le Aso Lulu o vaiaso taitasi. Afia maua sosa Omega Car Ia na lou igoa Omega Car Taavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. O manaomia e oe po o se isi o lou aiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila i mataupu e pei o le vaetamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga, e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le matou Facebook ma le upega tafailagi i Molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services ma talanoa ia Luisa i le 09 262 3253, 262 3253 po o le 021 151 0005. Radio Samoa 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3 Amo. She wrote me today that she won't come back to stay, that she. le afioaga o le Auvaa i le afio o Salama Tuala, ia faapea foi le toalua o Tulafale ia Tevaga ma Vaifale, ia ma upu ia oe sa le muliaga. E pei ona ou taua se taimi ua sola, o lo o i ai le tatou malo faaaloalogia i lenei foi vaega o le aoauli. Ia ona faalupega na i se tasi o ona itu. Ia e fiafia le agaga e faatalofa atu ai loa i lenei vaega o le aso i le afioga ia Tunaimatia Junior Vailoa. Ia pe iloa ai e Teniti Palagi ia Vais. Malo le sopo, malo le onosai ia Tunai i lenei vaega o le aso. Ia, faatalofa i lau Afioga Fagamua, ia faapea foi ia le Sila Maimoa pe faafofoga foi a le mamalu tele o le tatou atunuu. Ia, mai lava i mauga tetele seia paia se aupito itiiti, ia, e le galo foi i le faatalofa i auauna totofi faauiga o faapena ona faatuga pauliaga i so o se tafa o lenei kelope, ia, ona o le Atua ma Lona finagalo, ia, matou te ofo alofa ma toe faatalofa atu i lenei itula o le aso. Malo le onosai, ia faafetai foi mo le afio mai e tatou te toe mafuta i lenei foi vaiaso fou. Se pei uma o outou lea ua alega malulu lenei vaiaso le Tunai. Ia, o le alo alii, ia, ia, na omai foi lea vaiaso ma le alo alii. Ia, ou te iloa o le vae savalivali o le alo alii, le afioga ia Galumalemana, ia, o lea lava e savilivili ai ma matagiā foi le kau, ia o le tau faafilemuina o le toeaina i lona maota foi le. Ia, e lelei, talosia ia utagia mai uiga o le tau e fua i ai lona vae māmā ma lona vae laalaa i lenei foi aso lua. Ia se i tuu mai se avanoa ia tatou ia malolosi e feofeoai pea. Ia ma le isi mea o le alo alii e fulū faasoloatoa. Ia, a o ke fai atu e le foi ai le mea lea o le vae savalivali foi lele vaeatu paia o toeaiina. Sure ia ia. Fai mai le tala a le isi loomatua, e, anga chamia ua ko. Ae valaau ma le faafafiga mai, e, o le gakula. O le mea aga soifua mai mai. Ioe, faamalo atu le Afioga i le Aloalii, ou te iloa lava la e pisi i ana galuega, tiute ma faiva alofilima. Ia, o lenei foi aoauli. Tunai, ia e le o toe po se lilo i le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, i le tulaga foi e pei ona i ai lau tautua e ala i le taleni o le musika. Aemaise lava le tele o a tatou MTV po o music videos, lea o lo o sau faatasi ma au faatuga. E mafai ona toe faalauaitele aua e se tamai taimi lea na tatou talanoa ai foi lele i lau oe a ia musika. Ia ma le ituaiga sikaili foi lea e i ai le ituaiga musika a lau Afioga. O le a le ituaiga sikaili lea e te agai i ai a Tunai mo le silafia e le atunuu? Ia, o le sikaili lava foi lele e masani ai tatou Samoa o le kiki faatusao ai kuli. Ia, faafetai foi mo le faafesili. Aua i le taimi foi ua leva, ia o tatou ia i Samoa e masani lava e soifua mai lava ma feola mai foi i si o tatou atunuu. Ia, o Samoa o se atunuu fiafia. Malie lava. Ia, e o lua le mea lea o le fiafia ma le mea lea o le pese ma le siva. E le mafai ona siva se tagata faanoanoa. Malie. E le mafai foi ona e pese pe afai e te le o maua le lagona e te pese ai. Ia, e mai ai le tuputupu ae, a, ia, e fiafia tele faalogologo musika, a, ia, o pei o mai ai lou laitiiti ou te maua uma upu o pese a tama tuai, a. O ai lau tama pese i aso la na e fiafia tele i ai Tunai? Ia, e pei o Kolumaagave Misiluki Su'a, ia, o le tama, o John Parker, ia, o lakou tuai ngā, ia, o fai atu foi, e le tasi se musika na ou fiafia i ai. E ua manatua e se se uma ituaiga pese, I mean, ituaiga sikaili o musika. O tatou, ia, lea e i ai pese faa-Samoa, e i ai ma le pese foi lele reggae. Ia, ia. Ia, na omai ai lea o le aualii ia o le au pum faapao. Le pi, le, fai mai le tala a le isi toeaina, se o pese tautatala foi. Ia, e ou te matauina i lau oe se kai. Pei e aofia ai le tele uma o vaega ia Tunai. Ioe, ia, o le, e pei foi ona ou faamatala soo lava lenei tala, o au na faatamafai au e e o'u great grandparents. Malie lava. O mātua o le tamā o lo'u tamā. Ia, e tai 70 ma ona tupu tausaga o le loomatua ma le toeaina. Sure. Ae la toe vaetamaina au foi lele. Ia, o i ina la, foi lele ua ou ola mai foi i lo'u tamaitiiti a. E talanoa faatoeaina ma faaloomatua mai le toeaina ma le loomatua. Tusa e vave ana e matua ai na e te le i laitiiti. Ua vave ai la ona fai ona ou matua ai i foi lele i talanoaga, ia, ma le faalogo foi i le loomatua ma le faasoa ma mea faapena. E oo foi la i le musika, o le loomatua e fiafia e pesepese foi lele i pese Ia, o le latou foi augatupulaga, a. Ia, e pei ona i ai le pese lena o le aato, a. E i ai ma le isi pese lena o le Tin Saina. Ia, e ma te taotooto lava ma le loomatua pei o pese na sa faamoemoe moemoe ai au foi lele, a. Ia, pe, e, o le Tin Saina la lele tapiana. Ia, e tai pei e faapena, a. Ia, Na ou maitaua mai lava lea o nai fasi pese lena. Ia, pei ona ou tago lea toe fau ai ia pese fou, a, ma toe aumai foi, ia e manatua ai pea na, a. Lelei, tai 70 tausaga. O a ni lesona tāua na e maua mai le toeaina ma le loomatua i lena vaitau? Seumanu e, e ke iloa kākou nei na mafuta i o kākou grandparents, faapea foi great grandparents, e ese le tele o le, o le lesona kākou ke aʻo mai ai. Malie. Ia, o aʻu o se kanaka, o ke molimau aku, na ou failautusi mai ʻAulotu faatoa ou ia 10 A St. Joe a. Ia. Ona Ae sa tele tagata sa foi au ke le logovii, a. Ia. A o lea ou te fai atu foi ona o lea ua ta oo nei i le mea lea o le aoga o le mafuta i matua, a. Ei. Sa tele ina ofo ia tagata foi e faalogo i lau talanoa. Ia. E, i le faaaloalo o upu, a. Ia. Ae e mafua mai la lea i le mafuta, a, i le mafuta i matua ma faalogo i le faasoa. E le gata i lea, o mea o aiga, o tala o le aiga, o tala i le nuu, o faavaega mai o mea, a, e ese le taua, a, ia te au ia o le tele ia o le lesona, lea ua ou sau i le musika, o le tele ia o le, o le aoga na ou maua mai ai ma ou aoao mai ai mai matua. O lona uiga la o le tele o musika ma faatuga ia o faatuga tuai lea ua e tago toe polesi foi lele ma toe faamatagofie atili. E i ai fasi pese na na nofo ma toe fau mai ai, tuu i ai pito o le vaitaimi lenei, a, ia, ma, ma aumai ai foi lagona o lenei vaitaimi, ia, ua fiafia i ai le toatele o le mamalu o le tatou atunuu. Ia, aemaise la le pese lea o le aato. Ah. Ioe. Ia, ua ailoga i se Samoa e le iloa usu le pese lea o le aato. Ioe. Ia, ua pei o i le tatou, ah, le tatou foi lele, o le, o i le gao muamua le tatou, tatou gagana Samoa ia sola Tunai. Sao lelei. A e le maua le aato e le mafai ona e laa atu e faitau se tusi, a. Ia, ioe. E pei o le faavae lea o le e ao mai ai le faitau, a. Ioe. Ia o le fasipese la lena o le aato, a, ia ona nofo loa lea ma faifai upu foi e, Ia. e momoli mai ai le pese ma toe faamanatu mai ai si ou tina na tausia mai au. Ioe. Talosia o aoga lea pese i le uso ia Keni Mose. A, la sou silafia i le Susuga i le Alii Pule o le Tusi Limited. Ia, o le isi lena a le malōlō ai masi lea i ai nei. A, ia, o, o, o tagata foi lava e foliga o, o ni agelu. Ia, ia, ia. Ae e matuitui foi. O lona uiga a tatou le faaeteete tatou te fago atu ai ma tatou ia. Ia, e leai. Ia, o se tasi foi o, o uso fai pisinisi foi, a, ua iloga foi lona tulai mai. Malie. E leaga foi le tagata e kamali'i ma agamalie, ia, e, e te soso i ai i le toeaina e, ia, ia, ua talu lava foi ona ta le, le soga'i miti a le toeaina, ia, ua sui lava. Ua tele lava se sui. Ia, lelei. O le toatele foi o tama ma tinā matutua le itunai. Ou te iloa foi ua oo atu ni, ni lagona o nisi ia te oe i au faatuga. E i ai se toeaina po o se loomatua ua lua talanoa ma fai atu ia te oe i au faatuga i lenei vaitau? Ia, toatele, toatele nai i aosingasinga foi e matou te feiloai. O i ina foi e toe ugaina ia lou vaivai e fai le, fai faatino pea le musika, a, le kalegi. i le laufofoga fiafia ma le fai mai, ese le manaia foi o au fakuga, e ese foi lau sikaili ma, ia, ona o au ke faale, ona ua ou maitau foi, ua tele lava ina pepese i tamaitai. Ia. Ia, ona ou faapea lea, ia, e sili la ona ou ui atu i le isi itu lea o le faafiafia, o le pese foi lele i gagana malie ma gagana, ia, o le isi la mea foi, e i ai si ou iloa laitiiti foi lele i mea o le kelosia, a, ia, pei o i ina foi a faafofoga foi i ai nisi au fakufakuga, e tele lava na faataamilomilo foi lele le gagana e tusi ai pese, a. Ia, ona o i ina foi na e faaaoga mai ai le filosofia, ia, ona o le taimi foi sa i ai i totonu o le kelosia. Lelei. I lenei talutalu fou, ia aua lea na, a, na pue ni au pese i Samoa po o le faatoa pue nei i Niu Sila? Ia, faatoa pue lava nei o ni pese i ina ua taunuu mai foi i Niu Sila. O le fia o tausaga o lou soifua lea na e faapea ai, a, malie ia oe mami, leaga o le kalegi o lea e le mafai ona aveese, a, ae se i ou alu e faataitai lea mea pe faapei. E pei lava o le 2017, ia, I mean, ioe, 17, lea na release ai le pese muamua, e le i leva. Ia. Ona o se... O le pese lena o le mapu mai i galuega, e sao? Ia, sao. Leaga pei uma o au lea na muamua taga lau pese lena. E i ai le pese ou te le fia faatofa ona ou sau aumai ia oe muamua atu lava le pese lena. Ia. Ae na oso mai loa la le pese lea, pei o le pese lea na ugaina mai le musika. Kama lea. I le faalogologo atu i le pese lea i lenei vaega o le aoauli, a, e i ai nei suiga laiti foi lele faatekonolosi lea e i ai i totonu i i. O le a le mafuaaga e tu ai le vaega lea i au faatuga i lena vaitaimi? 2017, o lea ua 2024, a, e toeitiiti lava alii atoa le 10 tausaga alii, a. Ia, ua e tatou te vaai lava foi i le itu e ave ai le, e momoli ai le feau. Aua e pei o beat lava o pese o le isi mea taua lea. Ia. Ia, a fai mai tamaiti o le tumpisi lava le mea. O le tumtātā le mea kaulia. A, lelei, i le taimi muamua na pue ai le au pese, e te le, i lau ia faalogo foi lele i ai, e te le i faatalalei le puega o au pese alii Tunai. A, atonu o le tulaga foi lena e gaua'i atu ai ia taliga fialogo foi o le mamalu o le atunuu. Sa faigofie le pueina o lau pese muamua? Ia leai, ia ua ka leai aku. A, manatua foi o au ou te le i pese ai i se faaili pe ia e oo lava i si o matou aiga, si ou tama ma si ou tina, e leai ma se tagata pese e te maua ai. O lona uiga ua keke'i le tou aiga. E oo foi lava i le matou nuu fai mai, sole o fea e pese ai. A pau lava le mea na iloa ai au ia i na foi vaitaimi, ia o le mo mea o kaloga, a, i le lakapi, o le voli ma mea tulaga faapena, aua e kalegia foi i kaloga i ngā vaitaimi. A o le mea lea o le pese, e faateia mai le toatele. E po o fea le mea na ou pesepese ai ou sau pepelo atu nei mea. Ia, ae le i faigofie le amataga. A. Malie. O le mea foi lea o le alu i le mic foi lele i totonu o le studio, e muliga foi le, e sao ai upu foi, e muliga foi le fefe lea iku. A o le a le mafuaaga ua tafa ai lou finagalo? O lea la ua alu se i pue lava sau pese. Malie, a, ua, ua leva ona ou fia pai se mic se i ou pese e faataitai. A. Ia. Ia na ou pese, na, na i ai mea sa faaaoga ai matou i le, i le i uka i le Theological College i Moamoa, a, a o ma i ai ma Muliau Stowers, aua pei o le ma tausaga na Muliau na ma o ai i totonu o le Kelosia. O Stowers, o Muliau foi la, e lelei foi le pese. Ia. Ia na ma o atu lea faaaoga ai maua e le afioga foi ia Asiava, ia po o le fetalaiga a Asiava Akonio Tuipea, ia a o i ai i totonu o le Kelosia i lena taimi o ona vaaia le le aoga faafesoasoani. Malie. E manatua lava foi ia lena toa magumagu o le o le galuega. Ia, pei o i ina lava na aumai ai le agaga foi lele, ou te fia pese pea, a, ona ou te iloa, o lea ou te faalogo atu, e pei e tau manaia laitiiti lava foi lele ia, a, lata pese. Ia ma le isi la mea na ta pesepese mai lava i pese o le leitio foi lele, pe se ee ia i le fale. Ae te i la ua ou sau loa i nei, ia o le, e pei o, o, o le susuga ia DJ Dave, a, ia ma le uso foi ia Tapunuu ia po o Koga Feausina, a, o makou lea sa, sa makou amata mai le Big Boys, a, Ia. i le tausala. Ia. Na ou alu lea usu ai lau pese i ngā faataitai. Ia, ua keke'i foi la ia le au faalogologo sa i lena afiafi. Fai mai, sole, a, e le manaia moi lava alii ia. O i ina la na ou, pei na ou pese ai loa i se faaili, a, pesepese lava foi lele. Ia, ma ou faalogo atu ai, a, e leai, o au O oe lava lea. O au. So, mai le pese e kasi i le faaili, tonu i lou manatu, o ai la na musumusu'a oe e te alu e pue sau pese? Ia, na sau loa si ou atalii malie, le taimi lena ua vasega faaiu i Atherstone College, ua sue nei se isi e faia le, le Polyfest, a, le, le siva, le ausiva faa-Samoa a Atherstone. Ia, o au sa tele foi na faia mea ia o faafiafiaga autalavou i, a ou te le i malaga mai. Ia. E i ai foi la si o'u iloa i mea ia o faafiafiaga, ia ona o mo mea o siva ma mauluulu ma mea faapea. Malie. Ia manatua foi la a fai mea ia o siva a le Polyfest, e tatau ona original pese. Malie. O le isi lena vaega na amata mai ai loa. Nonofo loa lea ma fatu loa pese i ina i le Polyfest. Ia. Ma ou vaai atu, na e le, o la e manaia. Ah, ona o lea ua ave i le tauvaga foi pese ma ou faalogo i ai. Ia na ou, i le taimi foi la ua pese atu ai i le faaili, manatua foi, e taumafai lava le isi kamupese e kikina le isi kamupese. O ia, ia. Ioe. Aua lava foi ne i e trust ina tele tagata i totonu o mea nei o faaili. Ioe loa. Ia atonu foi o lea e faafofoga mai ia, ia, ia le aufai faaili, ia lea ua ou tautino atu. E foi lele e te alu atu ma lou faamoemoe o oe o le kamupese lauiloa foi lele, e kikina lava oe i o a le faasese le ki, e ki i lalo le reverb foi lele ae pese roa lava le maika. E fai lava se mea e kikina ai oe. So, ia e faapena. Ia, ona i ai foi nai mea faapena, ou faapea, oh, e le sili lava lou alu au. Ia, ona ou sau loa lea amata loa ona tusi loa ma le pese. Ia, ma pue loa i le taimi. Lelei. 2017. Lea ua 2024. A, mai lau pese muamua, ia, lea na e saunoa ai, taugata toe faigata. A ua a la lenei vaitaimi? Ua malie lou loto i lau taleni lea ua e iloa ua leva ona i ai, ae o lea faatoa faaili. Ia, aua e i ai foi nai isi o paaga ua, na, ina ua release atu pese ma amata ona hit isi pese, a fai mai, Sole, o fea na gagā ai lau kalegi o le toeitiiti e oti e ia. Ia, ou fai atu, ia, o le, e i ai le taimi o le Atua i le tagata. Malie la. Ia, atonu foi na le i tupu i lena taimi o talavou, ia, ona sa, ia, manu foi e faatino foi i le tulaga faakamakama le kalegi. Ia, ua aumai foi ua fetaui le taimi ua tupu manatu, ia, ua matua foi mafaufauga, ia, atonu o le taimi fetaui ma le taimi talafeagai na faia e le Alii, ia, o le tali o le fesili, ia, ua maua ai seleni. Aua a silasila foi i luga o le YouTube, Ia. Ia, ua so o se mea ta te alu ai, e oo lava i le tamaitiiti laitiiti foi lele e fai mai, him, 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 mom, him. Ia. Ae le o nisi tamaiti lea e tause mai ai. Ia, e leai, aua e e ta te fefe makamaka. E, o lea e fai mai ai le tala a le aualii, e fesili sao atu ai i lau Afioga pe o le sao ea lena o lau saunoaga i lenei aoauli. Ia, aua e fai pea le taua polokalame, aua ke faalogo. O lona uiga, o le taleni sa natia, o lea la ua vaga elieli mai a. A, ia aua e pei o le musumusuga lena e tofu lava tatou ma le mea o le, o le agelu tausi foi lele. A, e i ai lava la taimi ta te faalogo atu ai o la e musumusu mai, a tago atu tape le musumusuga. Ioe. Ia, aua o le, o le, o le talitonuga lena a le tatou Ekalesia, a, e i ai lou agelo tausi e musumusu, ia a tuu foi i se isi itu faamataupu silisili o le Agaga Paia, musumusuga a le Agaga Paia. Ia, ae fai mai foi isi o le mea lea o le loto fuatia ifo, e nofo i tua atu o ou taliga foi lele, a, e pei o i ina e te lagona mai ai se leo, fai loa, fai loa, a, pe fai mai aua, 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 aua. Afai la o lalona le mea lena, aua e te tago foi lele faamisi. Malie. Ae kauga lelei lau faalogo i le mea na, a, e le o se aitu. A. Ia. E ese le aualii e feoai i le kulua o poma. A. Tunai, Ia. o le a se lumanai o lau musika? Ia, ua e le tumau ai se isi sona malosi. Malie. Aua o lea na e saunoa o la ua i luga uma lava o le YouTube au faatuga. Sau saunoaga mo le au fia faa'iila taleni o lo o faafofoga mai i lenei vaega o le aoauli. Ia, aua e i ai le faaupuga faa-Peretania foi lele, it's never too late. A, ia, ae manatua o le siufofoga po o le leo, a e matua tele loa, ia atonu ua le tutusa ma le taimi a o e talavou. A. Ioe, ia, aemaise lava pe a faapea ua leai ni ou oloa ua le ua le toe tutusa le lafoga ma le faaleoga o upu. Ia, ae o le fautuaga lava ia, E, afai o ia oe le kalegi, o au foi e le o se tagata e taofiofi, a, i, ma poto gagā. Ia, aua e, e pei lava o le sami make foi lele i o i le nuu paia, a, na o masima e leai se mea e ola ai. A, aisea? Ona e leai se isi vaega e kafe atu ai i tua, a. Mea na e oona wale ai le gā sami ma ka'u o le sami make. E faapena foi i le mea lea o le kalegi, a e le faasoa, e gata ai lava i ina. Malie. O le tele foi o i latou e fesili mai i lau fesoasoani, ou te fesoasoani lava i ai. O nisi foi e faatutugata faapea, ia ua ta matua ia o ai a ita, ia, e pei lava ona ou fai atu, a, e i ai le taimi o le Atua i le tagata, ia, ma le musumusuga. E tofu foi tatou ma le kalegi ma le feau ua tuu e le Atua mo i tatou i lea taimi i lea taimi. A, ia aua le iloa po o au lenei taimi, ia ae po o ai se isi o le a tulai mai foi i se isi tausaga ma, ia a o pese lava ia i ana tusia, ia e tumau ai lava i ina e faavavau lava. Afai lava e le uma lenei lalolagi se manu, ia e i ai lava pese i ina. Malo faafetai, malo le saunoa Tunai. Sau upu mulimuli mo le tapuaiga a Samoa aua e le gata i inei i Niu Sila, ia o tatou la ua international koe global le mea lea ua i ai tatou. Ioe. Ia, e, e faafetaia lava le mamalu tele o le tatou atunuu. Ia i latou foi e lagolagoina ia ma fiafia foi i musika ma lagolagoina lou nei tagata. Ia, ua avea lava foi latou lagolago, ia, ua faatuputeleina ai le malosi e faatinoina ai pea le auaunaga ma le tautua. Ia, e, e momoli foi le malu i puega, ia, i nisi foi taimi e, e, e lape ai le auaunaga, ia, pe le taukamali'i ni upu, ia, o le naunau lava foi. Ia, ae manatu lava foi, ia, o Samoa, ia, o o lo outou titi faitama, ia e magalo ai ni faaletonu. Ia e, e, e mo'i lava foi ia te au, ia e laitiiti faaletonu, ia a o fofoga mua, ia, ia tele i ai la, latou titi faitama ua o le tagata e sili ona faaletonu. Ah, ia ae momoli atu mai le taele o le agaga faafetai i, i le agaga foi o le faagaeetia i le mamalu tele o le au faafofoga a le Radio Samoa, E soo lava se tafa o lenei lalolagi o maua mai ai lenei faasalalauga alofa tele ma outou. Ia alofagia foi e le Atua lavasiga ma faamoemoega uma e i ai Lona Agaga Paia e taitai, e taitoaluaina i tatou nei lo mea uma tatou te faatinoina. Ia manuia lenei aso Seumanu. Malo. Ia, o le a tatou mae e tasi pei ona e saunoa, Tunai. Ia, tatou feiloai pea i luga o fesootaiga faaneionapo. Ia, e pau lava le matou tuualalo mulimuli, ioe, ia e soso ese ma agaga leaga na e taumusuina lau afioga foi lele, ia tou te o i le agavale ae tou le o i le moa o le ala. Ia, e leai, o, o lea lava e tautatā lava i le moa o le ala vaeatu lau fetalaiga. Ia, lelei. O le a tatou feiloai pea i se aso muamua. Ia, ae manuia le toe foi atu i aiga o lo o faamuli mai. Manuia le taleni o lo o faaauauina pea. Ia, manuia foi le avasiga o totoe o lenei aso ma lenei vaiaso. Ia, o le a faapena ona fai, manuia tele lenei aso. Le Afioga ia Tunai Matia Junior Vailua, atonu e le o toe po malae i le tulaga. Ia, e pei ona i ai foi lana ia taumafai i le taleni o le musika, e le gata i totonu o Niu Sila, ae faapea foi, ia, le tele o atunuu o le lalolagi. Maua faatuga a le Afioga ia Junior Vailua po o le Afioga ia Tunai Matia i luga o le YouTube. Ua tatala le lālā fou o le Deals Direct i le Aso Tofi, aso 29 o Aokuso, i le tuatusi 50 Lovegrove Crescent i Ōtara. E te maua ai oloa mo lou maota pei o mea fale, umukuka, kapeta, mea faigaluega, ma isi tele o oloa. Valaau loa le Deals Direct i le 214 9970. 214 9970. Tatala fitu aso mai le 9 i le taeao i le 7 le afiafi i le 50 Love Grove Crescent i Ōtara. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu, o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale. Aua ne i e misia le polokalame o le Malu i Fale i afiafi o Aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le Malu i Fale i afiafi o Aso Lulu o vaiaso taitasi, 10 e tea ai le 4. Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. Radio Samoa. 105.3 Amo. Talofa lava o se faaopoopoga o tala fou o le Radio Samoa. Faaauauina loulouā o le tau i le aso ma ua faailoa foi se isi fautuaga mo le North Island ma o lo o fautuaina foi le mamafa o le aisa po o le snow e toulu i le faaitua Taihape aemaise le lapataiga o le aisa i Desert Road ma le State Highway 5 mai Napier agai i Taupo i le aoauli. O lo o lapataia foi i Faititili ma e tele faaitu o le a aafia ai, ma ua faailoa foi o le a i ai timuga ma tō faatautau i nisi o taimi. O le faaitu lea o Northland agai i Whangarei, o Aukilani, Great Barrier Reef ma isi vaega lalata ane, ua fautuaina foi i savili malolosi amata i le afiafi a nei. O lo o faaauau le faamanatuina o le vaiaso o le gagana Māori i le atunuu, ma o le aso ua faailoa ai i tusitusiga a le Radio New Zealand ua atoa le 52 tausaga talu ona faatoa uluai agai atu Hana Te Hemara ma nisi o latou sa galulue faatasi mai le Ngā Tamatoa, Te Reo Māori Society ma le Student Group o le Te Huinga Tauira ma savalia le Maota o le Palemene ma tuuina ai se ato pau o lo o i ai totonu le petition ua sainia e le 30,000 o tagata. Le petition lea sa faaigoa o le Petihana Reo Māori po o le Māori Language Petition. Fai mai o lea faamoemoe ia ofoina aoaoga i totonu i le gagana Māori i totonu o aoga a Niu Sila, aemaise o aoga o lo o toatele ai fanau Māori. O le aso 14 o Setema o le tausaga lea na faaigoa ai loa o le Māori Language Day, ia ma amata faamanatu mai ai loa le Māori Language Week lea o lo o faaauau foi i lenei vaiaso. Ua faailoa mai e leoleo suafa o nai tamaitai e toalua na maliliu i le faalavelave tau taavale i luga o le State Highway 54 e lata i Feilding i le vaiaso talu ai. O i laua ia o Lauren Kate Somerville, 29 tausaga, ma Judith Ann Tweedale, e 47 tausaga mai le faaitu o Mangaweka. Faalavelave na tupu po o le lata i le 5 i le afiafi o le Aso Tofi talu ai, lata i le fetauga ilaala Benson ma Beaconsfield. Faamaonia mai e leoleo si tamaitai e 29 tausaga na maliu ai lava i le aso lea, a o le isi e 47 tausaga faatoa maliu i le taeao na sosoo ai. E i ai le isi tagata e toatolu ai i latou na aafia i le faalavelave o lo o faamanualia foi ma o lo o faaauau pea suesuega i le mafuaaga o lea faalavelave. E 8.5 tausaga ua falepuipui ai se tasi alii ona o lona aofia i le aumaia o le silia ma le 10 kilo o fualaau faasaina i le atunuu. Ua lipotia e le The Post o le tele o fualaau faasaina sa aumaia o le aisa po o le methamphetamine, ae na aofia ai foi ma le cocaine. I le Faamasinoga Maualuga i Wellington i le aso ananafi na tulai ai Peter Alexander Wellman, 59 tausaga mo le lauina o lona faasalaga i lenei mataupu. Faailoa i ai e le Faamasino, Justice Helen McQueen, o le faasalaga e tatau ona tuli le 40% o le umi ia faatoa agavaa ai le palola. Sa ia ioeinaina ona moliaga. Tala mulimuli, Faalauiloa i le aso jerseys fou a le Kiwis sauni ai mo le taaloga o le taamilosaga o le Pasefika, le Pacific Championships i le masina fou. Ua faailoa mai e le New Zealand Herald, o le design o le jersey fou lea, ua toe faaaogaina mai ai se design tuai sa i ai i tausaga ua tea, lea fai mai o le designer o Dynasty po o Dynasty Sport sa fiafia i le design o le 2002 i le taimi o taaalo isi alii i luga i le taaloga e pei o Nigel Vagana, Clinton Tooby, Ali Lauitiiti, Ruben Wiki ma Stephen Kearney. Taua foi le lipoti o le jersey lea o le itupa o tamaitai foi i le Kiwi Ferns e tali tutusa lava foi la latou design ma le Kiwis. O le aso 27 o le masina o Oketopa le fetauiga a le Kiwis ma le Aua Ausetalia e faia i Kalaesitete lea o le a vaaia ai lea togi fou. A tala na le Radio Samoa mo lenei foi aso lua, tatou feiloai foi ia taeao i le taimi faapenei mo se isi faaopoopoga. Manuia tele lava feau ma galuega o feagai ma le atunuu. Hey, hey! E faatalofa atu o lau tala lenei o le tau mo le aso ma le aso a taeao. Uiga le tau mo le aso, e toulu nai timu faasolo ina mamafa i le taeao, e i ai nai fai titilima e ono agi malosi mai savili. E agi mai matagi mai le itu saute i sisifo o le atunuu, ma e tō faatautau savili agai atu i le aoauli. O le vevela faamauina e 13 tikeri, ma le malulu e 7 tikeri. O le agoto ifo le la i le 14 minute e tea ai le itula e 6 i le afiafi a nanei. Mo le aso a taeao e matele ina lagi lelei le tau se'i vagana ai nai timu toulu le taeao, e agi malie mai savili mai saute sisifo o le atunuu faasolo atu i le afiafi. O le vevela faamauina o le a i ai 15 tikeri lona malosi ma le malulu e 10 tikeri. O le a oso ae le la i le toe 45 minute i le itula e 7, ma e goto ifo le 15 minute tea i le itula e 6 i le afiafi a taeao. O lau tala lenā le tau mo le so ma le aso a taeao. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. La'u pele a po fea ea oe Ua ou le faalogo i si ou leo e Manu o le vao se i tausagi mai Fetu o le lagi se i saili mai E manatu oe o mafaufauga. Fakamaliina Spawn Breezy le vaega o le aoauli ma lea foi susuga ia Keenan Ine e pei ona taina ia le fati faa-reggae o le tatou pese lena. Ia, e vavae atu ai foi o tatou polokalame faagasolo i lenei aoauli malulu o le aso Lua nei aso 17 o Setema. Faatalofa atu ai loa lea i matua e lagatoi lea o le fanau aoga lea ua tuua i aoga foi o lenei aso Lua. Talofa tamaiti ea, ke le o maali, so, te ufo au ia te outou. I le tau le maalilili sole le malulu o lenei aso Lua, a, na amata mai lava i le aso ananafi, alu atu i le po anapo, ia ma le taeao na leila, la timu, la timu, o lea foi ua toe mauluulu mai lenei vaega o le aoauli. Ia afai na susu lau ofu aoga i o le tou faleaoga i lenei aso, a e taunuu loa i le fale, sui sou ofu mago, faamago lou ulu, faa, sui ma ou totigi. Ioe, aua o le totigi, ia ma le ulu susu ma le ofu susu, o le vave ia o le maua ai o oe i le tale. Ioe, e uma loa ona e tale, ia na amata loa lea ona tau fogi lou isu. A, e fogi loa lou isu, o lona uiga ua amata ona e fulu. A, tatou te le mananao e maua outou le fulu alii tamaiti, a o lea toeitiiti lava maea foi lenei kuata lona tolu o le tausaga. Faamau lelei lou fusipau i totonu o le taavale, alu atu tuu faalelei lau ato, aua le togia i lalo, e leai sau, ioe, e leai sau kama faigaluega foi le po o sau kegi faigaluega e pikia i luga, a, ave lelei tuu i totonu o lou potu, ia ma siaki po o e alu atu ma avatu au meaaoga lea na fai oe i le aoga, alii tamaiti. Lelei, sauni mai mo le tou polokalame ua faaigoaina o le Tulituli Matagau ma le faletua ia Natasha Vaelua o le Saasia i le afa o le 3 i le aoauli nei. E faamalo atu ai i matua e le gata i lea o le fanau aoga o lena ua agai atu i maota ma laoa i le tuua ai foi o aoga i lenei aso. Ioe, vaai ane o latou fusipau, fai lava si maseese o le auala pe a tatou i ai i le tulaga lea o le, o le timu ia, ma le mauluulu foi i totonu o Niu Sila nei. Fai mai le lipoti, o le mea lea e taua o le polar vortex, ia po o le foi, o savili ia, e agi mai lava i luga i o i le North Pole. Lea la ua sau ma oo mai ia i tatou nei i le South Pole. Ioe, matautia foi lea ituaiga mea. Ia na sau ai laia, ma aumai ai le ituaiga malulu ma le fesuiaiga o le tau lenei. E le na o nei, ioe, faamalie atu e le na o nei lea fai mai le Ofisa o le Vaai Tau. E aafia ai tatou i uiga ia o le tau. Tusa e uma lelei lava le vaiaso atoa lenei, o uiga lava nei o le tau, o le aafiaga i ai ma i tatou. O le taimi ua la, o le taimi ua paolo, o le taimi ua timu, o le taimi ua matua sau ai lava ma le savili malulu. O lona uiga, e le aoga ni mo ni mea o ni see vae kosokoso i le aso lenei. Keu lelei ou see vae kosokoso. Matuai keu lelei au see vae kosokoso. Ia, e fai faalelei au totigi, fai faalelei au see vae, vaai lelei sou ofu mafanafana. E ke ma'i ai lou fia malo na e te i ku lelei taku see vae kosokoso se i oo foi i le taimi matua vevela ai. Ia, ona fai lea o tatou see vae tosotoso na hani. O le Ardas Travel o lau kamupani e saolia uma au tapenaga mo so o se malaga. O le auaunaga e totogi ai pasese faletalimalo, vaa meli, cruise mo Samoa ma le Pasefika. Matautia le taugofie o pasese o lo o i ai i le taimi nei. A e le talitonu, susu mai i le tuatusi 185 Great South Road i Manurewa. Pe vili mai le telefoni 392 0400, 392 0400. E mautinoa nisi faamanuiaga faapitoa pe a e faailoa o le Radio Samoa na maua ai lenei faasalalauga. Le R-Dash Travel, le tali mo au tapenaga mo lau malaga. Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 105.3 Amo. Radio Samoa, 105.3 Amo. Faafiafiaga mai le Levino Records i lenei vaega o le aoauli ina ua 22 minute ua tea nei le itula e 3. Ioe, malosi savili o atu le 135 kilomita i le itula le saosaoa i le pitonuu na o Manukau Heads. Ioe, ia afai o nei te agai atu pe te alaala i nā i Manukau Heads. Ioe, ia o le saosaoa na o le savili foi lele mo outou i lenei vaega o le aoauli. Ae o nisi nei o faasilasilaga, pei ona taunuu mai mai le tautua ma launaga a le Casa Beds and Appliances. Faapitoa le Casa Beds and Appliances o lo o faagasolo, o lo o i ai le seti nofoa fabric nofoa 3, ia ma nofoa singles e 2 mai le 9, 9 tālā i le vaiaso, 9 tālā i le vaiaso, e te maua ai ia le seti nofoa fabric nofoa 3 ma nofoa singles e 2. O le isi a tatou faapitoa o lo o i ai le moega queen size mai le 7 tālā i le vaiaso, 7 tālā i le vaiaso e te maua ai le moega na queen size. Alu atu ai la ia le faapitoa lona tolu iPhone 13 mai le 15 tālā i le vaiaso, 15 tālā i le vaiaso e te maua ai ia le moega queen size. Ia, ma le faapitoa lona tolu o le iPhone 13, 15 tālā i le vaiaso, 15 tālā i le vaiaso e te maua ai ia lau iPhone 13. Ma le faapitoa mulimuli, o le Smart TV 55 inisi lona lautele i le na o le 15 tālā i le vaiaso. Afio ane loa i le 474 Great South Road i nā o Tahu. Ia, po o le 379 Great North Road i nā i Henderson. Valaau i ai le 0800 222 548, 0800 222 548 mo nisi faamatalaga faafetai. Ia, o nisi na o tatou faasilasilaga o lea ua tonu mai le tatou ofisa i lenei foi vaega o le aso, aua lava le nofo silafia o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Tamaiti, sui lavalava aoga, nofo sauni mai mo le tatou polokalame mo outou ua faaigoaina o le Tulituli Mataga. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Fitialu, aua le suia le gila ua le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Manatu le mafutaga o e maʻu O e manatua maita o tumauita i lou fatu Po uma ta te talanoa ai Momo'o sau se aso Sau se aso ta toe fia vaai Usu e e fuli mai lou tua lau pele o te le tuna oe Tau o sau songi o lau fusi ia manatua ai. Ai wa e fuli tua mai le fiafia wa au ina vaivai. Musu e fuli mai lotua lau pele o te le tuna oe. Tau o saosongi o lau fusi ia manatua ai. Musu e fuli mai lotua le polonga talelava. Afai o lea lau pele ua lava lena. Afai o lea lau pele ua lava lena. E Josh Tatofi ma le faatuga i lenei vaega o le aoauli. Faanofo filemu ai oe le malūlū le ua sau. Ioe, e le matua le aoga se fealuai. Tamaiti, sauni mai loa mo le tou polokalame o le Tulituli Matagau. 1593 Amo Radio Samoa. Le ufia sina na tuli matagau Faapea lava ita o le whanau O le atu i o matua Tuli ita i le aoga Matua aua e te whaau Ona pau o le fua sa e lulu Timata le upega Ave ia pisa mo le nuu Sa asia e ta whaasao Sa asia e ta whaasao Ua tini pao Nei o la taua uto. Faatalofa atu lenei foi i le itulā o le aoauli lau faafofogaaga Samoa aemaise foi ia o lau maimoa mai i le polokalame foi lenei a le whanau le Tulituli Matagau. Faapena foi ona matou talatalanoa foi ma le whanau i lenei foi aoauli, maua foi ni nai o matou pesepesega ia a o se tauloto foi ia e faapena foi ona faamalosia ai matou uma lava tamaiti laiti ia aua lava foi le matou faalogologo ia aemaise o le talatalanoa faaaogaina ai lava la tatou gagana le gagana Samoa. E manatua foi la teine ma tama o le tulituli matagau e muamua lava la tatou tatalo i taimi uma lava o la tatou polokalame. O le taimi lenei e tatou te talanoa ai i la tatou uo faapelepele o Iesu ia ma o tatou faafetai ai i le Atua i lenei foi aso fou aemaise o le ola fou foi ia mo tatou uma lava. A ia aua o isi foi lea foi ua faamanatu o latou aso fanau i lenei aso. Lona uiga, matuā tele ma tāua le aoga o le tatalo o tatou e faafetai ai iā Iesu. Ia, a o le faataitaiga lelei lenā o i tatou a o itiiti o tatou ola, tatou te tutupu ma matutua, a o lo o tatou iloa lava ia ona faamuamua le Atua i mea uma lava, aemaise lava ia maua le taimi e tatou te talanoa ai iā Iesu, le tatou uo faapelepele, ia teine ma tama la. Ia faalogologo lelei foi oe lenei taimi ma e tatalo mai foi po o fea lava lena e te faalogologo mai ai, a o lea la o le a taitai atu foi e faiaoga tatou uma lava i le tatou tatalo i lenei foi aoauli. Tatou ifo ma tatalo. Faafetai tele lava Iesu Keriso, la matou uo faapelepele ma lo matou Tama Paia le Atua, ona o lenei foi aso fou ua e foaina mo i matou. Faafetai tele lava mo le ola aemaise o le malosi ua e foaina ia i matou uma lava. Iesu la matou uo faapelepele, matou te faafetai foi ia te oe ona o lenei foi aso ua faaopoopo ai nisi o tausaga i le toatele o i matou, le gata o i matou teine ma tama laiti, teine ma tama matutua, ae faapena foi nai o matou matua, ia ma tamā ma tinā matutua. Le Atua, matou te faafetai lava ia te oe, ona o lenei foi tausaga ua e faaopoopo i aso o le soifua, aemaise foi o le ola i matou nei le fanau iti. Matou te faafetai ai ia te oe lo matou Atua, ona o lau tausiga, o lau puipuiga, o lau leoleoga ia i matou uma lava. Matou talitonu foi, i ai taimi sa maua ai i matou i ma'i o lenei tino, ae faafetai lo matou Atua, ua e toe faafoisia le malosi ia i matou. Matou te faafetai foi ona o le galuega a fomai ua e foaina i ai lou tomai ma lou poto ina ia fesoasoani mo i matou uma lava i taimi e matou te manaomia ai le fesoasoani. Ia le Atua lo matou Tama, faafetai tele lava i lou alofa ma lou agalelei lea ia i matou. Matou tatalo le Atua, matou amatalia foi la matou polokalame i lenei aoauli. Ua matou manatua le tele o teine ma tama o lo o faapena ona maua i faanoanoaga i so o se vaega o le lalolagi, e oo lava foi i totonu o matou aiga. O ai lava se teine po o se tama o lo o maua i le faanoanoa, le Atua faamolemole, te i e opoopo atu i latou i ou aao mafanafana. Matou tatalo e te faamafanafana ia i latou, faalototele ia i latou. Matou tatalo le Alii i lenei foi aso, faamanuia le galuega a tamā ma tinā, gata i lenā o nai o matou aiga uma lava o lo o taputapuaia faiva o i matou nei teine ma tama aoga. Matou tatalo faamanuia i matou uma lava lenei aso, faamanuia foi ia i matou o e o lo o faalogologo mai luga o le auala, nisi totonu o taavale, nisi i fale aoga, nisi foi o latou fale, faamanuia ia i latou uma lava. Matou tatalo lenā Iesu, e ala atu lou suafa. Amene ma amene. Ia malo lava teine ma tama, ese le lelei o outou lea na ou faalogo atu la foi ua tou tatalo mai a. Manatua teine ma tama, o le aoga lena o le fai o le tatou tatalo i aso uma lava lea e fai le tatou polokalame, auā foi o le autū o le tatou polokalame, faamalosia tatou ia tatou tu ma aga faa-Samoa, le gata i lenā, o le faamalosia foi o i tatou i la tatou gagana. Tautala lava oe le teine ma le tama i lau gagana Samoa, ae silasila ai foi, ia ona faamalosia foi tatou i o tatou uiga ma tu ma aga faakerisiano. Lea la e i ai le loto a tatou lea e amata ai, leaga e ese le taua. Teine ma tama, e iloa e tatou e faamuamua lava Iesu Keriso i mea uma lava. A, aua foi le fai tatou fesili lauga sa, o ai na faia oe? Ia, tali mai, o ai na faia oe? Lelei lau valaau mai Atina, o le Atua, vai le magaia, ia patipati uma mo Atina. O ai lou faaola? Ia, tala lelei. Iesu, oka, oka se kou popoko da, oka le lelei o si au fanau. A o ai la lea na tā le papa? Isaako, ui ka fiafia la e. O ai o Isaako? Leai, o ai na tā le papa? Lelei tele ia patipati uma mai mo se teine o Lusia, mai Lusia o Mose oka se lelei a. Manatua teine ma tama, vaai a oo oukou i le aoga Aso Sa, faalogo lelei ai a faiaoga Aso Sa a ea. Aua o lena e toe faamanatu ai fesili na e tatau i le teine ma le tama Samoa ona iloa lelei a ea, o ai na foafoaina le lalolagi, o ai na faia tatou uma lava a ea. Ia e le i faia mai se faleoloa, na fai i tatou e le Atua a ia a o le faaola o tatou o Iesu Keriso alii teine ma tama. Lelei, o le taua la lena, lea la na fai le tatou lotu. A, lelei tele. Ia, alu aku loa la le isi fesili a faiaoga. O ai la tatou lea na faamanatu le aso fanau i le aso lenei? Ia, oka, oka le toa kele ia. Ioe, oka se toatele. Le iloa lelei e faiaoga, toatele ia o tatou uo, lea e faamanatu o latou aso fanau i le aso foi lenei. A, ia le gata la ia tatou, teine ma tama o le tulituli matagau, ia ae faapena foi ia tamā ma tinā, ia, e oo lava ia tamā matua, ia ma tinā matua. Manatua la, o le taimi la lenei o le tatou polokalame, ia e tatou te faamanuia faatasi uma ai lava aso fanau o tatou uma lava lea ua aulia i lenei foi aso. Alii teine ma tama, ia o ai la e usu e koa mai le pese o le aso fanau? O ai? O Neli? Ia lelei usu mai la Neli leo kele mai le ia Neli, ia ae pese mai ia sao malu mai sao, a? Ia, ok la a, ia tolu, fā. Ia manuia outou aso fanau, ia manuia outou aso fanau, ia manuia outou aso fanau. Faamanuia le Atua. Hip hip hooray, hip hip hooray. Patipati uma. O ai le ua atoa ona tausaga e lua? Ia aumai ni pati lapopo a se lua. Ia, tasi, lua. O ai le ua atoa le lima? Ia, aumai ni paki lapopo a lava se lima. Ia, tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, ae a la ia le aso soifua tamā ma tinā matua? Kele ia tausaga ia patipati uma faapea tatou teine ma tama. Le tele na o tausaga o tamā ma tinā matua a ia. Ia faamanuia tele le Atua i outou aso soifua ma aso fanau. Teine ma tama, a feula le keke. Feula le keke, ae ia aua ne i galo ia te oe e fai le faafetai ia oe ia tamā ma tinā, a, ia po o si ou aunty, po o lou uncle, po o ai lava nai ou teina e la alu atu i le tou fale, ia e iloa fai ai faafetai lava. Mea lelei uma lava e avatu mo oe, ia e iloa pau lava lena o le upu faaauro a tatou teine ma tama Samoa o le faafetai. A, lelei tele oka se māgaia ese le tou teine lelei, tama lelei, o ai le galu i le aoga? Lelei, a, a o ai la lega le aoga lenei aso? Ia, aua foi lea foi ua pesi fulu laga lea ua amata na malulu a. Ia o le fautuaga foi mo oe teine ma tama, tautuana, fai lelei le ofu mafanafana, fai le totigi, fai le pulou mafanafana pe a oo i le taimi lea la alu ai oe i le aoga a, ina ia aua aua foi ne i mai oe, aua e mamai loa tatou, ia faigata loa foi fuafuaga a tamā ma tinā, aua e tatau lava ona o tamā ma tinā i le galuega, e o e faigaluega, saili mai foi le tupe, ia aua foi le, le, le lunch a oe po o le meaai a oe lea e ave i le aoga, ia ma faatau ai foi nisi ofu, aua o lea la a malulu, e manaomia e tatou ofu mafagafaga, e manaomia totigi, ia lelei lava totigi o tatou e o i le aoga a. Ia lelei teine ma tama, toaaga la outou, fai lelei, o a fai aku loa tinā i le fale, fai lou ofu mafagafaga, ia alu e fai, Ae a toe ka'u mai foi tinā o oe lea ke fai aku ia tinā ae e kagi, ia valaau atu foi lea o faiaoga ia te oe i o le faleaoga, ua iloa, teine lelei, tama lelei, ia ona fiafia lava lea o tatou, toaaga tatou e o le aoga, alii teine ma tama, manaia tele. Ia, teine ma tama, Ua alofa lava foi faiaoga iā tatou lenei aso. Ia, Lea la na sau faaiuga faapea se i faitau foi se tatou tusi, tatou talatalanoa ai. Ia ma faitau tatou tusi nei aso vaai mai outou teine ma tama, ese le fiafia o faiaoga e faitau tusi. A, talosia foi la, ia toaaga foi la teine ma tama tulituli matagau e faitau le tusi. A, o ka le manaia o tusi, o fai a tinā, tatou o i le fale tusi se i aumai ni au tusi a tinā. Ioe, tusa lava pe aumai le tusi, tilotilo i ata nai tusi, talatalanoa ai oe ma tamā ma tinā, o le tele lena o le aoga, ae tumau mo le tagi i telefogi a tinā, ua iloa, umm, toatele lava tatou la e tau mai lava e faiaoga, o atu loa i le taeao, tagi i telefogi a tinā, pe tagi i telefogi a tamā, a, aua, aua ne i toe tagi outou telefoni tamā ma tinā, ua iloa, leaga la e pisi tamā, Pisi tinā, ia e manaomia e laua le telefoni a o oe, ia faitau le tusi. Ua iloa teine ma tama, tele le aoga o le tusi lea mo oe, le aoga le telefoni mo oe i le taimi nei, ua iloa. A toe tau mai loa la oe faiaoga leaga e taavalevale i le taeao i lalo i le ua le avatua le telefoni a tinā, ia e alu atu lelei faiaoga i o i lou faleaoga, ua iloa. Umm, teine ma tama lelei. Ia lelei, lea la la faitau le tatou tusi, a. Ia, o le tatou tusi la i le aso lenei, fai mai, e 10 paluni. Ha? E 10 paluni. Faitau mai le tasi o le 10, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, oka oka se manaia lelei. Ia e 10 paluni. Manaia le tatou tusi faitau a. Ia, tilotilo mai la tatou le mafai na matamata mai teine ma tama. O le a le fuainumera lea e tuu atu i i? Lelei, fuainumera tasi. E lanu a la le paluni lea e tuu atu ai le fuainumera tasi? Magai, oka se kopopoko e lanu mumu. O lona uiga, e tasi le paluni lanu mumu. Vaai le manaia a oka oka e, vai a Sieni, vai a Siena lale, vai a Sao, vai a Ivelta lele tūtū mai i a la e makamaka mai i le paluni a Steneti lea o, o, o Manu le savali, savalivali atu i a lelei ia fai mai e tasi le paluni lanu mumu. Manaia. Ia, faasolo mai. Ui, o le lanu a la le paluni lea e tuu atu ai le fuainumera lua tamaiti. Lelei, paluni lanu samasama. A, o lona uiga, e lua paluni lanu samasama. A, e, o lona uiga, lea e lua, ae o le ata o le paluni e lanu samasama, o lona uiga la, e lua foi la paluni lanu samasama. Mm, oka le lelei o outou teine ma tama. Ia, o le a la le isi fuainumera lea ua sosoo? Lelei, fuainumera tolu. E lanu a la le, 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 le paluni lea e tuu atu ai le fuainumera tolu. Lanu mea mata, e le, e leai, le fai mai isi, mea mata. Leai, o le taʻu o le lanu lenā, lanu mea mata. Teine ma tama, o lona uiga, e tolu paluni lanu mea mata. A, lelei tele oka se kopopoko. Ia, le a la le paluni le e tū mai ai le fuainumera fā? E lanu a le paluni lenā. Le, oh sole ese le vave. Ah, ka oka le vavave mai o tou tali. E lanu, o lona uiga, e lanu moana lea. A, vaai, o lona uiga la, e fā paluni lanu moana. Mm? Lelei. E fia? E fā. Manaia tele. Ese le lelei. Lei tele tātou la e taofi mai. Ia, e lanu a la le, pal, le, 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 le fuainumera lima. Le a le lanu o le paluni nga i ai le fuainumera lima? Manaia, fa mai e lanu, lanu moli. A, o lona uiga, e lima paluni lanu moli. A, vaai outou i ai, oka se manaia le aulelei o le kaufuifui paluni lea ua i ai e tatou, a. Ia, fuainumera ono, lanu a, o le a le lanu o le fuainumera ono? Lanu enaena, oka, oka se manaia vaai, oka, ua amata na felanulanuaʻi mai le tatou kaufuifui paluni. O lona uiga, e ono paluni lanu enaena. A, fai manaia mai le fuaiupu, faaumi mai le fuaiupu a tatou a teine ma tama. O lona uiga, e ono paluni lanu enaena. Lelei. Ia, oo mai lea la le isi fuainumera lea o le a sosoo. Fuainumera 7. Oka, oka se lelei o nei tamaiti. O lona uiga, e fia la? O le a le lanu lea e i ai le fuainumera 7 tamaiti? Oi sole, ese le popoko, lelei tele. Lanu uliuli, o lona uiga, e 7 paluni lanu uliuli. Oka, oka vai, ua fiafia lava nai tamaiti ia ua amata ona tele a latou paluni. Ah. Ia, o le a la le fuainumera 8? O ai se isi o iloa? Oka vai, e le i uma atu fesili a faiaoga, la ua valaau mai foi le teine lea o Mele. Fai mai Mele, e 8 paluni lanu papae. O sole vaai ai, a, e lanu paepae, a, ia, ae a numera tele loa la, ia, e 8 paluni lanu papae. A, lelei. Oo mai tatou i le fuainumera 9, oka solesole, oka oka e le aulelei o lanu o paluni. Ia, o le a le lanu o le paluni numera 9? Lanu piniki. A, o lona uiga, e 9 paluni lanu piniki. Oi sole ese le tou popoto. Ia, ma le tatou fuainumera loa la lea le paluni mulimuli. O le a le lanu o le fuainumera o le paluni mulimuli tamaiti? Ia, lelei, fai mai le tusi faitau, e 10 paluni lanu viole. A ia, ioe, atonu te ua ese le, le lanu na e, e iloa mai oe i luga o le, o le, o le, o le, o le tatou polokalame. A, ia, ae o le fai mai le tusitala, e 10 paluni lanu viole. O, o ka tine ma tama vaai la le manaia o a tatou lanu. A ea, lanu moana, o le vaai amata mai lava, lanu mumu, lanu samasama, oka oka e, ia, lanu meamata. O ai le ofu lana ofu lanu meamata? Lelei. Ui, lea foi e i ai le lanu meamata le ofu faiaoga. A, ia, oo mai i lanu moana, oka, o, lanu moana, ia faasolo mai le lanu moli, a. O ai la e see lona see vae lanu moli? Manaia, toatele tatou, a, ia, ia faasolosolo mai lanu enaena, a, manaia e lanu enaena, le lanu o le pau o faiaoga, a, ia faasolosolo atu isi a tatou lanu, lanu uliuli, a, lanu uliuli le lauulu o faiaoga, vaai, ia e i ai isi o tatou e lanu uliuli le lauulu, ae i ai foi isi o tatou e lanu enaena, Ia a o isi, ia lanu paepae, lanu paepae ilaila manaia le ulu lana o tama matua, ia ma tinā matua, a teine ma tama. Lanu piniki, o ai la e ofu lona ofu mafanafana lanu piniki? Ia e sao, la e ofu mai le ofu o Isaac lanu piniki, a, lanu piniki Isaac. Ia, ma le lanu viole, ia, o le ofu o Ishmael lea e lanu viole, a, ia, o ka vaai la outou i ai, ua 10 a tatou paluni, 10 foi lenā o lanu eseese, ia, ua tatou manatua foi i lenei aso ma tatou toe talatalanoa ai a teine ma tama, talosia la, ia, o e manatua lava, ia, ia a tatou lanu ma le faa-Samoa o lanu taitasi. A ua foi le fai aku faiaoga ae vave mai le gagu ua iloa. Manatua, o le lanu lea, lanu moana. A, e le lanu blue, leai se lanu faapena, e leai se lanu green. A, e lanu meamata, e lanu samasama. A, teine ma tama, talanoa lava tatou, faaaoga lava a tatou upu Samoa, talatalanoa ai tatou. A, ia lelei teine ma tama, o vaiaso lenei, o lea e to, e pisi lava, oka se matuā pisi o tatou, e le gata e pisi tonu le aoga amata, ia e pisi o faleoloa, oka se pisi le vaiaso lenei teine ma tama. O ai o outou e manatua, po o ai e mafai ona tau mai, o le a la le vaaiga lea e sauni atu ai tatou i le faaiuga o le vaiaso lenei, lea ua ala ai ona pisi tatou, pisi le falesa, pisi autalavou, pisi atu ai uma lava le aulotu atoa. O le a le aso lenei e tamaiti? O ka pakipaki uma mai tatou mo Luaʻi Pou. Fai mai Luaʻi Pou, aso tinā! Vaai le ʻīʻī mai le leo o Luaʻi Pou, a, ioe teine ma tama, vaiaso lenei, a ia, lea ua tapena uma tatou, ia tatou te faamanatu ai foi, ia ma faailoa iā tinā lo tatou loto faafetai ona o le tele o le galuega a tinā lea e faia i aso uma ma aso uma, ia mo tatou uma lava. Ou te lagona la o taeao, ia o le a fai ai se tatou tala, tatou faafetai uma ai lava ia tinā. A ia, ia ta, o le faafetai lenā mai Tulutulu Matagau e fai atu uma ai lava tatou uma, tatou te faafetai atu ai i tinā uma lava ona o la latou galuega lelei o lo o faia mo tatou uma i lea aso ma lea aso. Alii teine ma tama, ia aua la ne i e galo, ne i galo ia te oe, taeao, ia e maua mai le tatou polokalame, fai se tatou faafetai ia tinā. A, ia afai e fai lau tauloto, manaia le fai o sau tauloto mo tinā, ia pe usu foi sau pese aulelei lava e faafiafia ai tinā i lenei foi aso o lo o tapena ai tatou e faamanatu ai, ia ma faailoa pea le taua o tinā i le lalolagi atoa aemaise o le tinā o oe, ia ma le tinā foi o faiaoga ma tinā uma lava. A teine ma tama, ia o tatou polokalame foi la lenā o lenei aoauli, talitonu la faiaoga o le a e sauni e te makuā fai lau tauloto pe mafaufau se pese manaia ia e faasiva ai tinā a ea, ae la tatou talanoa taeao ia ma fai ai se isi a tatou tala agai i nai o tatou tinā. A o le aoauli lenei teine ma tama, ia o faalelei i le fale o outou, aua le ulava vale tonu o le taavale tama po o tinā, ia a o atu le fale, faitau le tusi ua iloa, faamolemole faitau se tusi aoga, ia ma manatua, vaai aua ne i galo le lotu a oe, fai le lotu i le taimi o le meaai, fai le tou lotu, pese le lotu, fai e oe le tatalo i le taimi lea e fai le lotu a outou ma, ma tamā ma tinā i le afiafi, a, ia po o tamā ma tinā matua foi, a le teine ma tama, fai loa ma lau lotu moe pe a e malolo, vavega momoe, ae ua nofonofo umi i le TV, a, a o vili atu taeao e siaki atu oe ia tinā e fai mai tinā o laina koe na e moe, ia ua le fiafia loa foi faiaoga ia te oe, Malo teine ma tama, tatou polokalame la lenā i lenei foi aoauli. Manuia tele ia lenei aoauli teine ma tama, alofa atu faiaoga, tatou toe fetaui foi ia taeao, a ea, ia manuia le aso tofa tamaiti. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Mo le atu le agaga faafetai le saasia aemaise le faletua ia Natasha Vaelua mo le polokalame foi mo le whanau i lenei vaega o le afiafi ua faaigoaina o le tulituli matagau ia aua lava le taitoluina o alo ma tama whanau foi a le atunuu o lea ua tuuaoga i lenei vaega o le afiafi. Ua taualuga atu ai nama se tautu mo i Samoa i lenei aso lua o lea ua te vaai atu i fafo. Ioe, ia o le ia afu lava le fofo o tuaiga afiafi faapenei. Ioe, o tatou ia aafia le gasegase o le mainiini. Ioe, sorry for your happen, sorry. Afai ua i ai se gagana ua le tautamalii i le tatou mafutaga, ia e poto lava le tautai e le taimi e sasi ai lana vaai. Taitai atu e le Atua lo outou soifua i le aso a taeao toe feiloai i luga o peau ma galugalu o le ea. Le Afioga ia Leiataua po o le Afioga ia Peseta Savea Isaac Pauga lea ua sauni mai ia tou te mafuta seia uli se taimi o le po a nanei. Manuia tele le avasiga o totoe, ia manuia foi ia galuega o le afioga i ai i le po a nanei e sa le faki. Ah, e le i fai atu lava se isi ke alu foi e kūkū i o i le pa a le aiga. Ah, aga e alu sao lava oe i aoga pese, ia ma e alu sao lava oe ia i o le falesa. E lekeleki aiga. Ah, ae, ioe, o lea ua, ioe, o lea ua koe salamo lau koe mau. Mea nga lea ua ou fiafia ai ua kima. Ia ua matua suia ai ona lagona, suia ai ona mafaufau. Ioe, ua amata ona liu suavai.